Kami baka binibinakatek yung manita le turangan ng buong intay-intay. Nirani kami may iso tatali na matang munimi kami may rongodan ng tumamuni. Di po sabi ki mami ng buong inikuan, ikaw ti ki mami turangan na alatam. Ang nabuno tito muni no muni bosa. Marani ki mami ready ki muni baka binaka. Kaya nakay tubig ki muni membaliti ki mami. Sota na mami malumulumo. Ibukota na mami balbalada ki mami maso na baka binibinaka. Nada mo ni Jesu Kristo na ibang bulandinan ng loloma doon nga. Amen. Dami sumutali ng buong intay wakalo at tayo kanda pata nakalu. Tumanta na noon da babi di binasar pa lebuan nakalu ng buong inikuan na may sota sar pa lebuan na yuti tinimbongi ng buong intay man may rongota kina na bosa ni kalu. Usakin tapos kaya manisa kachiko ay nada tali at ang ganga ni noon da turanga o Jesu Kristo. Pinabali mo na tigurawa. Turangan na italtalanggasin ni Lord Wesley. Turangan italtalanggasin ni Kaif. Kaya manikyada na italtal na Assemblies of God. Kaya manin na betikin niya ng Kristo New Methodist. Pulo mo nakatukan. Malong pula. Doa kirawa nakatakapat at tumay na matiwalu. Tigo talaga ya sana yan, tuwirto na engineer. Eri ka mamitaw tuwata na matibal. O tukana kita utakata na balimbula may ni matibal. O sa kurang bisar ni uri di kuwara. Nimbula binakita na matalo tuwa Kristo. New Methodist Christian Mission Fellowship. Kamani na matalo tutali so na Salvation Army. Na Anglican sa Baptist ni butiyo na matakan ni kuwa. Nawali mo na meke mo na Kaif, totokan na meke ni kuwa. Dasari na nga na meke takila. So nung nila urachikong ko. Ramay tui New Zealandi, iya na ibugi-bugi se tukuna tinga nirangon nga may natui daki. Arto na lutui sila. Nawali sar na meke. Nawali na numunit. Baka naibolo tang betu ko na kyo mandu ate kyo na mata na ratamata o no mandu ate kyo na mata itamangko. Lolo masar tu mo randini no randini. Kyo sini kilay kwaya dingo mga ni lolo mo. Sotal may vitir ang girito kumay so Australia ra lolo mo tumay na nonta sotango. Dona lesson yo taurati ko may na loma ni nuguwabo gitu nga ni salante may viti na embaking ko sa embaking 5 sa kabulukin na nungu lakapati tigo kay Jesu. Ususilya na nungu bulan yung isang gayang bagitini ka 5. Gayang bagitini ka 8 santo una uto yan loma ni Lord Wesley. Ragay lako na soti amerlay lako tu nalasa baka bura-bura usa senga sa tingin nga naman yung bayan ni Kalo. Tinagadiwa, walo sa kabulakaon, bakaw tiyo na luto esele, mulay bulida na bibaka luto taki. Lisumay sa may dito, baka tiyo na bibaka luto taki na naman luto esele. Tinagadiwa tiyo sa kabulakabito, sa angay dengo na matibalo. Wala ko tayo mulay buli Malaysia, yung bagiba, na kurubuli ni Profita. Lebuli tali Amerika. Videto nga na mag-South, kaya lebuli tali tikin na kuruli may Korea. Kaya kaya lakabata kaya nando na turanga kaya buga-buga tiyo ni Gasilibon, buga-buga ni Bonibon Lotwe sila ng anong kumaybiti, Dr. Anil Ruben. Kaya lako yan kaya Manila ito yung mata na turangan ko. Semberi na buli. Tuno ko biyaw kaya sama ti kaya buluti yung ngaiki. Au kaiwi ko au na sangani na muluti ko ike au na kauti ko ibiti au na sangani kauti ko mati au na kauti ko mbula. Lama nimbay daruti kinang na lama nimbay nimbula. Manalima sa kabulo na baki au tos timay ko nung gay rayda ni sa tiga ko melulunga ng garabi kalu. Ano lama ni Loto ba Kristo ibiti. Ando na kausa rayda ni sa nguta menda loto. Kanda senganiado kinanona loma nimbay na kalo. Kau tertiyo may kinanaleso in the presence of God. na iseraw na clue
na vanua e tiko ke ni present na kalu. Minta tahu saka bagi kalasin dua laka bagi main tu laka tu na roll call irna kasi ni buli. Nangone kadibi ke na mo na tu na kasi buli ke tengah ne present se kira mambale o tiko. Ni una toro tiko ni kuwa na present ni kalu ni present o koya na vanua enda tiko kina. Ni ngau na e tiko kina na kalu e asa tiko na kakete serangan tangan reba. Ni musotiau na tiko na noa, o le suba tala mandanga na bukun na nondai tokane re tiko ni kua, na ngau na e buliki na bura-bura. Sona bosa bakanto mambula e ado. Tiko ni vangoka ni sanga ni bakatoko take o bura-bura ngai lala tu. The earth was without form and void. Rau bosa bakanto mambula na kena wakabiti, sanga ni bakatoko take ngai lala. Ngai tuku ni vango kani ngai yapapala na yalo ni kalau kai tiko na noa, the three elements used by God to create life. First, the Spirit. Second, the Word. And third is the light. Those are the three elements used by God to create life. The Zoe life. Zoe is a Hebrew word, the God kind of life. Ningau na salata kina na bulango, the Zoe life, and the sakabando ni kami the nambula ni tiko na burura. Ngai yaba bala na yalo ni kaluin and dela ni wai, and aloma ni bai ni buto, ni olonga tu na buto na waingo, ngai yaba bala. And the Spirit of the Lord was hovering. Na boseto tokobio baleta ni toto wata ni duana toa, tina ni toa sa bakaluti aloka, sa dhawa na lebu ni aloka, me bakalutuma sa ngai obida. Ngai obida koya, na aloka ngoka, merani ngai mbasika na luvena, mai na loma ni aloka. O sa bangante o takatiko balelai na noa, ni ngau na obida kina ya, na aloka, ngai mbasika kina na mbula. Koya totoka kina na babandeo, the Spirit of the Lord was hovering. Ya, wakana toileo merani obidea a portent of life to comes from the darkness. Mana lona loma ni butoya nona wida toka ngai mbasika maikia na mbula. Ngai mbasika dona luvini toa. Ana kanga da kamana yalo tambo ngai olonga koya na butoya. Ngai mbasika kina na mbula the life. Ngauna saka ngai kamango kana klo. Then God said, let there be light. And there was life. There was light. Ngauna sambasika kina na rarama. Sangay tigi mo merambuli na vei kairato na burura. Embuli kati ko na klo manaloma ni rarama. Ngau na sambuli ki na ngai rede tu na klo. Ni rongoda ni rede o mai. Matay ni singa rede lo istali. Bakan ti keba mai na matay ni sekondi oto ni sekondi ni dore singa ngai rede na klo na bosungo na binaka. God saw that the first day was good. Basinga na binaka. Ngai tosoko e kabike na mataka karodi singa. Buliane karodi singa rede le stale binaka. Oti kede na bimbuli rede tinga na kalo na binaka. Sange vareda ko dona ka me batawana na burubura. Ngai bulia na tamata. Ngau na sa buli oti kina na tamata. Ngai rede na kalo ni sa binaka sar na tamata. Na kambuli kede adanga na binaka. Oi ko bateki yao. Ndaruyada sar kina binaka sar. Perfect. Nakaim bulia na kalo na tamata. Nangau na sareva kina na kalo ni sabi nakasar na tamata. Ngai tarasya na bulia indo na were na dano iteni. Ngai bakati kore kia na tamata. Na bosango na Eden the presence of God. Na bandu alanga binakatonto ni nomumbula ni otiko na presence ni kalo. Ni silandi se na vivono, eu sa wabo kita na urura. Bitu sa kubulu bata na matin tu sa butuka. Au sa wabo kita waka binaka na urura. Ni na lestu ka ningwaka
Lo tu levo lai lako i Korea na Singapore wai. Le sumaya kero lako ke rendine na bitu na maten itu mai Afrika. Me kero lai vai tabe na conference ni sona matalutu mai kia. Na pura-pura nda tiko kina e totoka nga ni tiko na kalo. Dona me kero tu me ketaka tiko na mate vitoka and that he is great and he is the best. And the mai wana kaluya. Kali liu, e kapi binaka. Ngai waka tiko reke au koe na tamata, me tiko na were o iteni. Na were a ngai ndrono kina ntona udiwa ina dhano piso ni, na koula, ingere tu ni udiwa ya. Reitu ka na tama reida na koula. Totoka. Na loma ni baya e totoka kina na tamata, na loma ngani were o iteni, presence ni kalu. Kaya ito nga me sa talain renro ya tama ke iwi. Rongai lako na taunta ko nuere. Ni redi o mai. Na ngau na imbiumbi kina loma ni wero o iwi. Me lako itumba. Una sarangayang rosa tapati kina kina ngata. Na ngata iseng ni lako roma ina loma ni were. O kaya wawati ko nga itumba. Na ngau na nga lako ni kina itumba. Huiwi. Sambasi ka na ngata. Terongan na ngata, ronga reti mai. And alama ni presence ni klo, na saka bantu ni kilai kena tebor no mubiokan di bate kena klo. Kila na kanga tu na klo vi, na dava sarman de kai wiki mun raw na klo. Itu na ibi ko kaya ni tamu na kaya. Me kuni kero kania. Wa dava sarman de kaya bagan raw kania. Kaya kero kania kero na mate bagai indina. Sa taura kada na itugu-tugu setani, sangke baka vingi mai kiana na laki. Done na balobante o baka viti, ngai vangango kaya nangata viivi. Oi! Ronga na pose. O koe kila nintina na kalau, koe me tabuta, iyo! Rokanda na mati. Ngai bisa o takayata. Kona iyo ya, oi! E nando na ton, idake valelai. Me vingu tarotu. Oi! Kaya kana kalau menrau kaku ni kan, rau kana, ngai rena matam rau, ngai impat takabi rau, setan ni, nakanga iti ko yalona, nabi apa kana kalau, anak kaya dia murimai kino setan ni melo malangya, no nabi apa kana kalau, tolo tiko na angelo si deder melo malangi, Lucifer, Michaeli, Gabrieli, Lucifer ni durunga mai bangkona kalau, lapetana lengan katambote, nabi bakatangi roh benak, tabakana kalau. Ni sabi taba ke otolu sefa, sangke mbasi kamo Michaeli, zakaba na pingkarabi buana kalo. Ni vina kata na kalo mito na message lako may burumura, lako may kia o Gabriel ke no na English. Those are the messengers. Na Gabriel ko may dure na was damdam, me tawasikin na was damdam. Gabriel ko liu ng garin leone, nangaw na kola takay di kino taniala. Gabriel ko mbasi kabe Mary, o na kunikuna na bakasundong mo na ngone tangani, baka tani ko may uchisu. Messenger. Gai bango ka o Lucifer. Pero Gabriel kay Michael. Kemrao. Monrao varong via. Umbaton do liuti kung nagtaba ka nakalo. Pero nga nakalo. Dio iko biator nung dokay. Kaya nung lang lang. Gai mrikos so may burur. Ni rede o lao mga nga valela na tigina. Nangaw na dio mri Michael na koy burura. Gai may wasiruat tako ko na na English. Sa English ni ta na setan. Doon na kini wasir rabitalia tak na buto-buto ni buru-burungo. Efeso wasiono. Kini kerua, rati ko na biasa na bagalo malangi. Wasa so man dawana kalau. Na ngarabi kalau sanga ni ka edaka ngamerawa. Bahkan di na taka nomong ngarabi kalau. Dasa nga na sanga na harvest. Na kalau na nasa na kalau he is the God of harvest. Nomita we ko nakakambrag kalau ga release taka na harvest. Ya kasi nga nito ko na laman himbay. Au loko mendanga valele na ruana iwaswasya. Kuanda vitalia tatu nang butung-butung ni buru-burungo, rangkai bakaya tadi tu nabi matangali tewor. Ndaku wanga on de nge on daudina o kau o disu. Isa kero lau ki tui. Tal gas tui. Kero lau ndano kormai tile mai nandaro. Sing kete buti kene lau lago. Ngai satu rumi tewor tu ndo na marama. Rumi tewor. O te wango viti tui, tanga mandana tino voltang.
Wili ka mai buana bola tambo. Apa ngona te borra. Ngona ten te borra o kau. O kau sing tau rongo bola tambo ko ngune ngona nga. Okay, wili ka mai tui. Se wili tonga tui sa kai lo set o kau sa ngutua. Lewa na bi matangali so na te borro ke la tingor na dan roiko. Mai tukuni tuni irana nonta vu. Se ngoi ko vu nga mai buana kelo. Ito vungo na ngata, nito vungo na ndanda kulavi, nito vungo na ngio. Kaya mabali, ito nungo ngio chingo iko. Kaya vungo may buwan na ngio. Sigara nung ngio chingo mo kayo may tamata. Iko tamata tiko nga may, nang bulit tiko may ni tamata lang tiko may. O irangan ako may vitali at katunong muto-muto. Rungot, nangaw na santo, matiki na yung dua, galiduro mo yung dua. O diyo iko. Tunggu mo kaya waka ko ngasing kay matea. Alam me dakawa. May tugon na nga nirto nga na matu baler to mga matiyaw. Kasir na biyokan. Na ibola tambo ituko na ni sa lesu ng gele me kubu ng gele tali na yalo sa lesu buwan na kaloko kasulia. Sige may tatawiri tali tiko burung-burungo. Wir na biya tali at taka ng muto-muto ya. Kaya kaya ni karua ni rayong may itigon do na biasa na bakalo malangi. O irango irango talangan na numasu kaya baka o tu dalatu. Erano da numas. Nakakeda rin kamo nakalo, rin kamo setani. Doon nakasi rin kamo setani. May pakamantian na alo. Kalau tangan na tito ko mo siya si buki mengata, ira talangan nilala ni setani, buki talangan mengata. O ira nga go retiga. Gayo masu tiko iko, bala-bala datiko. Rungo ditiko nunggu masu. Kani balik-balik, doon tiko na kau nakawachiko. Kaya na kau tiko baka malu mulai balaloma. Still kill and destroy. Yes, ni sanga na tiko na presence ni kalo, irango ravingo mana numas. Kaya reta na efso se ona. Nda sa singa ni bibala wala ngakira sa liu, ira sa kaukawa, anda sa bibala kira sa Italia taka ng buto-buto ni buru-burongo, kini babako asoladana biasa na bakaloma lang. Rongo na masu. Rangay, so tabi ko tigo meron maraw takatigo, ni rongo di tigo na masu, yo, takatigo na ibalo bala. Nakau tigo malo mo salin na gali balo lo masar. Yo ne masu ne tu na presence ni klo, doang na matu bosa. Fingo mana alo tambu ni klo. Tu na tigo na romo no rosa vulcano, ni sa sani kilo kenda na kai kili kenda menda krea. Ya ne alo tamu sak bukai kanta na nonton malumu sa butung utaki kanta buana kalau na butung esengan ita butirawa. Untuk na turang abu kyo, gai million na bosa kita butuh tak ne alo tamu. Ya ko binaki na natoka na presence ni kalau. Gai tu na la masu di alo tamu ko gai kaserikina. Nambai ko itu lo malangi ko. Ko tu tiko Paula, ni sa sengan ni kaba kaya ngona neto erangi, sa kau ngai na buku ni kalau, metalareki na nambai ni balu kau kawa. Doa nambai ni valu kau itu ya. Orang ana nong mutigo na presence ni kalau. Enggak masuk. Kesanga. Na tiap orang na bakal lo mata ko juga. Bahkan di nataka na nomo garebi kalau. Tuko na bi na tiap orang. Kambang na kalau merokan. Ana gerai na tahu rong ge bakana kalau. On rokana kin rongai kilani rolo bai wale. Na nesa na tiawor na tiawor ko sing dona kai tua. Sing mandangan imbulir raw entonan raw nido. Ko na taka kino ko na buta ko raw warusa. Na roti nga nesa na donga virau tu na chisu ka sa singa dio to patekiau o sana ito tani. Well tal si onga silevu ni singa ni tigo na sierra ni kelo. Tewor na bakal lo mata kana nombola. Ngau na gai laka ni kina na were ite ni na kalau saya likaro ya ta magi. Gai matenga ni taro na kalau mai lo malangi. Wain tu ko imbuli na buru-buru mate serentar ya. Na tara mo nanda utarangi ketiga. Ya tama. Osati ko ibe. Wa tama gai sing tu na moko ya. Na puno eti ko kina gai tu na ngamoko ya na kasare na stava. Mana taun ta ko ni were. Orang ngoda na tomo mo ni au gai rere. Au gai puni teki au balata ni salu bai wale. Gatuna na kalu, o dia sakai biku. O dia, who told you that you are naked?
Asitu na mana kalau. Kana kalau. O yusa kana be kamana kau wakai bi. Kaku ni kania. Kaku neleo nga osilibiao. Kila kemani na bakawati. Ninda tigo na isera ni kalau. Totoka ng bulan ni bakawati. Nangaw na tugin na isera ni kalau na presence ni kalau yatama. Nangaw na ready bikin ni sambulo ti ko kay kamago. Sa sui mana swingu kalewe mana lewengu. Sin kako eleo iseo ibi seno tingu. Tunako eyau ngango. Yan nga rosalo kinartong ni weri. Tuna kalau sa kanan beka mana kau. Tuna ko naelewa nga usilebyo. Sa condemn tagi naelewa. O tal-tala siyo, tal-tal nga siyo, nga silew. Sa wadaw ng balabon ng mulo, tinutun tak ni weri. Nung matubala na yababala tunga. Wadaw na kanro. O talo na taga-chiko na noa. Doon na bilyon na Amerika niya. Baka matiyan na, utina. Ya. Niya siya nga na isiraw ni kalau. Doon nagkahanan ng ngangandre na tamata bakawati. Menta marro na tamata ubali. Yaw, antin na takati ko na isiraw ni kalau. Sambagi, basang abulu na bagi sauti. Nagkatin ng Disyamba. Sambagi basang abulu kini Roma tu ubali kirandini. Yaw, semberi binti kirandini bandua. Semberi bandu ni ubosata tagi kwa. Parang cuma ngorandini. Tigo lo manito vale lo manito na bagi se rua sin rua tanto nanto monikaila. Mendo e kravi se tapa. Malumu tunga nambula. Sega na kakana se sega na ilavo. Toka tunga nambula nenda tiko. Na isera na kalau. Kami dan mata vale. Kila na rangi nambondo ni teboro na ngau na serangan ko kay burbura. Na boro lagi ni be mata vale. Ber na AIDS. Ang nambon duasar tungango nakakapor-por ni matubali. Ngayon ni pandemic ya, lo mga ni ruan ng baki. Na matubali, ngiriti ki may biyaw ni kaboro. Wasang ulo baka na undulo. May na pendek. Lako tungango, ni kuwa. Sa ni ramatubali da. Baletar siya nga ni beti ko na isira na kalo. Nabunoya maroi baka binakin no mambula. Ono ay fail kevikin na bi matanggali mati kevikan ko ono ke to sabikan da lesu na bukun non te tokan rasengan itu na noa o listal tikin ngo kamaranda tungay may toso wata o sakan be kamena kau o kabi ko makakuno kania na leonga o silivio toro na leo nangata ang itu na bango na kluwana viatama nio savarong kinandomo ni leo review mai na leo na isog-sunglut. So nangaw na, nasarong na nandomo ni isog-sunglut kina constitution. Nasa sinila ko nandomo ni kalugin na nabosa. Mulia tu nga bakatik yan. Nyo sabarong kinandomo ni leo, o ngay kanya nakakuha, kaiwi ko makakuno kanya, na dunrumi ng gele, ano bukom. Nyo yali man na presence ni kalo, ng gele, ang dami tiko itakyan, nung mabali. Kau driver na motor kau, driver tiga nantele ningele. Kau buka nawang kau buka, ona leroy nantele ningele. Gani malam bale, lako Amerika saya lako England. Igo na tigo nga nakas. Boleh tanadawa. No yali may na presence ni kalau. So sa do kabyo tala, eu sa loto sa dakago, o sa ni kila something seems to be missing in my life. You must go into the presence of God. Million di rabagat terang ibur-bura. Usa da kama ko tal usa loto sa bango sa poi tutto loto toka gori se ni na loto toka iya mende ada sarno ni sarno na kalo ni busoteo na lang menno o talo na tamo na toka na ngone dinroi na ngone sa lesson ni ngone dinroi the prodigal son. You know that word prodigal means waste of money and waste of time. That's prodigal. Una valusi lavo na valusi ngona kaya ngayado niya lakot ni may na presence ni kalau. Kaya tikalo man vale. Ano talo na doon tamata. Tigo na presence ni kalau. Gaya bimbio. Nangaw na nga asabong ibida manda. Kumuna ba tanong nakakita nga nang nakalako kita na puno ba. Nangaw na saranga. Zabu ka may kinay vale. Control at yabor. Gaya imbutuan na program. Lago kinay valo di valo mamaroda. Angelin doon makukuha ng dausinga. Sangelin doon makukuha na panggangara taka. Sangele viakan evitu na ikamba sombo ni lutu
Ningon itinri. Atau pada ngau salai ngarobakin na kenra binu na waka. The pods. Pods na binu. Na waka mai viti. Au sing tu na waka ibalai. Mai viti. Kenra ngana binu. Akan atau kena nangonong kana to mai viti sa madho banga. Atau tempengan Islandi. Madho banga. Sa habast. Betara guru na karawakan ikin. Isa tangi tu nga baka pipi. Narorongan into monito ni Luviana sa habast. Ito kay madho banga. Ero sini ang guru ti bango. Ero mulumruro tu nga nasui bote kena Luviana. Akan ti bango tanong andi. Sasing ito nasui ang bito may. Abang ko teman. Iko sasing lomanan tupopi. Matanda kaya na natutupo, pero sasing isuliya may nasui. Nambendo sa lekaniyo kwa. Yo, baka binibina ka po anak kalod. The Bible says, when he came to his senses, there are 5 senses of the body. 5 senses. Sense of sight, hearing, smelling, touching. Kakivya, 5 senses. Iyo, nalomanimbay ni kalo, ito ko ng total na sense of faith. Kwani daw wakilay may lauri sarang nga pinaka na destiny na hunoy dala ko chiko kina nang day daw isa may vale kana kama mau wo yaw sa may mate na kana ono yun na lako bitamangko kila na kanto mo ko may vale ko situ no ko nalewa di kaka no may vale rongo sina itu naman rai. Bread means your daily needs. The Bible says, give us this day our daily bread. Give us this day our day by day daily bread. Bread, your daily needs. Your daily needs. Sari dito may wanakalo. Nagandaka sa sengan ni nagandaka. Wulubinak sa sengan ni wulubinak. Tikoy viti sa tikoy balang. Daily needs. Sa baro tayo dito. Nanambula na kalo. Gaya may vale, at nga nabanggo ay vale. Sa tuwing nabanggo ko tamana. Baka totolo, daw kau tamay na isulubi na kasar. Daw baka sulubi ko ikin. Na mama kinalingana, na ibaba kinevana. Hurry, bring the best robe and put it on him. Robe signifies the spiritual covering. O kabotagi sartungan nung bola. Tigo nga ivale, tigo na presence ni Kaloya na mo spiritual covering. Ya untuk koloto, dua taranan dakay, talaya ni melay, banayaw ng dakay. Dakay ito na natanga. Nang ano sarang kasawa, yung nga ko, lerua. Tataro ko na natanga, may toro ng dakay. Mati ka na po ito na lingana. Wala to yung kabatay kichiko. Ito na kaya uturtimin ko ng dakay mo, may pamatay ko. Anong tarakin na mati na lingana. O kaya, binangan sing mati ng uto. Kaya kadang talaga ng dakay ngoro na sing ni mati. Tigo na kaya kadibyo chukina na kalo. Best robe. No bangara na best. Lo mga ni presence ni kalo. Taon ko ni presence. Tunibango ka na ngaw na bisaw tekin na way ni may kane kalili. Tunibango ko na master of ceremony. Tuna kayo do the kavana songo ichutia ngongay kena matay. Ni udaka songo limbay the good wine. Saramateni siya kay murimay the cheaper wine. Baka tababa abe pawiti liumay na wine binaka kay murimay na binaka wine ni binaka balay nga. Ena babalang ya mata sartunga. Liu the good kay murimay the cheaper. Nakana selibi ko burubura. The good and the cheaper. Gato na bango ingo sawoti the good and the cheaper kay murimay the best. Pati ni Allah ko may wanakalo. Katotoka tu wanakalo. Gay mako na bulo makawuro. Terumpi na kana. Kaya parang tutokan. Natabayado. Na meke ni dava. Natavi mo sali suma kwa yali. Asaliwa na robe, spiritual covering, mama na authority. Na ibaba, iko na lini matubali. Sego ni umbombola. Ako kabate kinebam. Bato ko alito na ko kuni uligi utale, me ulubiemo. Kanga indo sabulan na slave. Bombula. Teman-teman saya, sudah mana bapa? Kau nak ngani mata walku.
Ni olako na presence ni kalo. Iko na bai baba. Kalatia babi tu senga ni otamata wale nga ulubena. Ka salubena o sai tauke en bika ke de nona na kalo. Na dava ya daka gotokan. Na meke ni dava. Na tadi busale sumai. Na tama mukela na robre rivinaka sanona. Na mama rivina konta doli bai robot tumango. Santa roga. Na baba. Awak kasamtangan di kerusaba roba mau kira dini. Salibang karena na mama ko. Hiro tumango. Oke nuwa. Kuni barre bambalabu. Torang ako sole lain dondua. Teo sinto ni labu libu cunggo biao. $50 ngana so ni mama ni rendini. Pulsa bulan dolar. Sing so tini bimbingan $50. Bimbingan ni tati ko na isero na kalau. Dono ngono salis tu mai ngelanti waktu mai Korea. Sangke bangaro kelati ko makapinang na sa ni mama ni rendini. Ngare tonton na mama ya. Di mana dulu batata na $1 di Amerika. Ule mai sokot sar mai bale mai barata rendini no mama. Rai teman tengok ko. Bilang na isang ko. Gore $5 batata na $1 di Amerika. Suliu sarang au kavi ko. Gore na velu ni no mumbula biau nangananta roaba ka maukina. Ai sabangani sa tubiao naka. Ni wala ko main tono matu balen raun rawa. Gore me umbia tongan na $30 ko to gore. Kami vai. Tuna na dorobongo na mekeni dawa. Matavi musales mai. Tuna ko sa kamantangan yung buo, na balabo ni ngao nang darutu batigin na roda review mai. Sa kamantangan yung buo mukuten doon na me. May kiukana batigin na kira na nogitokan. Kaya na kaya claim ta kato ko na me. Tuna taman, yung sige katung ko nom. Biya mukuta ka na mulu makauro mukuta. Biya antara nga na rob, dara. Sini kila? Iya, sa ngayon ni kila ko. Kung ko ka na puno eh. Lengkatikin na liwan na loto pa Kristo ni ko. Bangko na bolo to babalang. His older son was in the field, not in the house. You can be in the church, not in the presence. That's why you are claiming for the imitation, for the cheap line, cheaper things. Kalau na sulibi ko the best, kabi binaka na sulibi ko na kalau. Siyang dikila to ko. Ngai klaim taka toko na me ao heli. Na me sanga ni nona esana na kalau. Sipi nona esana na kalau. Klaim taka tunga na me. Ni otiko na esana ni me, na me, kami ni kelabaran na sipi. Oro rei bata saranga bata na me. Donga na kau na kelakin na me ke na sipi. Bibito bang ko mbambana no ileu na me ngare muri na no ileu. Ni via vala na me ko na raita le muri bron ke la ko ileu no ileu. Wa ni so na lotu bang dor kale le ya balo mani sel group tumba. Rai muri. Tangan na me. Na me ra rong bat to ko dan to mon raw. Ya na sipi wandu tunu tunga na me ngai wave. Na sipi na batu nganga. Nambihan ko, tigo no tal-tala. Terus sana sulit tigo no mata mengo alim sa ulang dola. Bati sulit ako talagori. So kila tigo no ko mese o ko sipi. Sipi sa kumanto ni ndo kaila. Tigo no bang ko pato kayo chisu ya. Sangalu me baka na sipi sa kau sa sangalu na matay ko sa kutif. Ngalu tunga. Yan na me lo maniluto sa tumbuwa. Amat si manda nga siya tumbuwa tunga. Tulo maniluto. Sine sa tulo maniluto na me. Tatagurir na po pia polisulu bin po kaya nabi matang lepa roto bang gombiu lepa rombiu o tia tawiro sa tunga letin nga bagen box. Me. Iko na lubi ni kilo. Tiko na bangko ko teman. Iko sini kila. So sini kila tu na kaya nona.
Nomu nambula. Because God is your healer. Nomu nabutin yao. Your God is your provider. Sini kila tu na kaya nomu. Nanti kita ka Tuhan ka lalai. Sini kila tu na velu ni nomu mbula. Ni otiko na loma ni mbai ni kalau. Waya rosangai. Nangau na ro taraki no ya tamba ke ibi na kauya. Kono kaula ko ro reda tu mango. Uni ke tu wandu na loma ni batu. Ni ko ni bangaro ko lo buru ke to mebi to ko batu ke to ko batu ni kol. Mata na batu mengai. Rendon ro na tani na batu. Ngai ndo ngana bana kola. Apu ni ke tu loma ni batu. Na batu o Jesus is the rock of salvation. Na batu rangundu kina na Israel no melibu na liwa. Kabangora harsangunu na batu palo. Samurira na batu ya na Kristo. Wana kaula ni no mbula sa tingu ngabe Jesus. Iyo they Jesus ko na bose ni klo. Na bose ni klo na presence ni klo. Kataranga mebio. Tingime na presence ni klo. Na bose ni klo. Ngo na presence ni klo. When you are in the presence of the word, you are in the presence of God. Yana tevora na sangati molotu kuanga ne ombula iki. Mabakaya dholo mamutunga. Kaya tambo bakatara. Danangau na sa na vivo sa kin imbose bula tulu may berata. Sa kotel nindo nandaw ni bingara bibalo tu me kanata-bako. O sa latingo na law ni lutu sile sa tingo ngonongo, sampai sarang ga sile ya. Tal ko sa sige patabako. Ambek mengo sa tambo na ngona. Asa ba binibina ka bali buana kalo. Roto vita rabitongo kalau melutu sile tulu na krimu. Kang kasih lew tinggo, nono puni bol lew, angge karafsar. Nono buku ni puni bol, rato dokter tau dok na lew tulungo. Atau sa rabitungan bos ni kalo. Nono kana kami da. Sing ni dai nono matalut, sing nono matalut eda. Edangan ni tasengan itu kana nono isera una kalo. Ya nakain tawaka vitalia tukin ni ko. Doa na sa tamo na batabako. Ganito na nitong kasi manakor ko ando kanta ba kong butako. Do suli na nampo ni bunawe. Namulito sila suli na nampo kilay ko nung di bunawe na koro. Garita na nampo ni bunaw ko nang kasi na koro. Dui bunaw nga na koro. Kilay ko nga na bunaw. Iyon na nito koro. Wata na nito koro turanga. Udin banua. Nito mati nga na banua. Rino tumbal tunga mo din banua nito koro. Lau tunga na mati. Sino no diwa no takso. Ngay singa nanumoto ni tal may bisko tal tunga na kor. Lau tunga may reni sing do. Yo kata sa kilati ko nga buno no kor. Au tinga katalo ya do to wane chimita baho. Iya napalibata to sar nga imbati ni wai. Tampe nga mo tal sa tampe sar tunga may palibata. Tampe sar nga mo tal sa kay biruto ko na ito ako. Gari di tal-tal. Burger na kawuro. Ameng ko tal-tal. Ano kasi? Ano kaya? Unta umakati ko? Saya ko, mabadir lombe na ko. Lulubi ko ito, samtunubi ko, ano badir lolo mamay. Kila na buni. Ento nga na panda na tombo. Sige ruwa, sige tol tali. Kono pono. Ginagawa mo sa tombo raw ko. Kung nang tombo na singin no mwelo ay. Asa sinto na karon ni daka taligya. Sinto tal karon ni daka. Sa karon na bibuto ni. Nangunungan tabo ka kinumideng sa sen kay sen bitan na ko na nakalungo sa sino mo kalo ko. Wasin nom kalau wata wana libu ni kau kata kaba seroni lingko miting kona waktu tus. Ane lang kata sebenarnya tapi kan tahu dok, Tes teman-teman nomor lumu kita cikungko. Yang nak kena buru-buru ngani bisa ungko. Mentalako kina nona iser nona kalau. Terbo ya sa nona kana nong kunto ustadi takan nona kana kena baloma. Kana nomo ko ani pinakatuna tu. Siang mentangani to boleh mentangani to nambe.
na robe sanga isang kasar. Watu ya lele po na lo manilo tu ni kuwa. Kau kati na 5 ni ambak ni nunggulang pati kena turang. Au sarai dati ko main do na lenga. Ni kuwa mai viti ambak sawati vitu 15 na pasyente na kay viti ndrabu. Ambak ko sa 15 na pasyente. Do na kanang bulan-bulan ng gele. Ni tigo na taon tako ni presence. On the right to na sing on the right. You look but cannot see. Sin on the right rawa. Na kaya baka raw takatu na kalume maletiko. Biar na kada mo tigo men Island. Rani pinakatak na mutu may viti. Sana kay may dasar na tu in Island. Mati ni sing na may biyang garawa na kalo. May luto. May garawa na kalo baka pinaka. Balata. Kuya nga nambula. Na tigo na kakete may maletiko na bikabi pinaka. Membalatan umpul. Sing itu nanti membalatan vital siang. Au bakan tinen din natati ko. Dona kanan rawun kay dona ka. Arto sulit yung may na Ministry of Lands. Mulai bos sabir na land owners kita kwanto ibit. Wami bibir na turlis. Dakan to na program na pala ni na pala ranto ng posi waturang. Ito kay Raimba. Sinay kaya rato kay kerena minista. May bos man tawirang ko. Morateo nang bagsaw te winta ka na National Farmers of the Year. Daw winta ka tunga na kay India na kay China. Ewan kay matin kay bitu mo winta ka. Ngayon tutulong naman ko na agriculture. Kito kurabuy. Ni winta ka na kay bitin kay tal-tal. Kaya naman na tal-tal do brenta kito ko na petrol abo gitu. Aute 1.2 million na tavioka. Ndraw na undulo ng dalo, ndraw na undulo ruro, ng guawa. Doon na kanya, kaya winta ka ng pag-rosaw, tingay tuno ka, sesa ka, kung karisi kay famalango, bisa winta ka. At kung minister ng agriculture, do kundi baka sumano na taro, do kuti ko nga na farm ni naitaltal. E vato nung farmhouse. Do nga na farmhouse ni guawa, do na farmhouse ni ruro, do na farmhouse ni ndalo, do na farmhouse ni tabioka. Sa karita nga ko, ruang nga na farmhouse. Tuno ka, sa sulia kapital tal, menon na naitatabi. Atau tu nang kerja, saya sebut tadi tiga ruam itu nolokin, taruh ta. Ni tiga nolom ni mbay ni kalo. We are the head, not the tail, above, not beneath. Yan akhir tabiok irme nakor, irme cuma nakor. Ento na mati may kumi, may bitu mentang tanga tabiok. Hantu anu, duli daw. Buti kim don do tiga kau. Ningau na tigo kina isara ni kalau na labi tigo lagi. Ya na bisnis. Tigo na bangko na boro rosa kabul kawalu. Bayan nga na boso balang na diligently. If you diligently obey the word of the Lord your God and do what I commanded you today, the Lord your God will lift you high, above, not beneath. Laki. Watangin tingin ni vuli. Au talo na takatigo ng kulakati menggo sa dengo ko na manindi levo ni raranong gabuga ke debiti harang kay apply gerto sa life like shortlist gerto sa livo nga letulu roro baka masters do form 5 ko form 5 tal arato lokan mi sa youtube tini baka tulwa rato sing kay duru tungan ba ko san du sumay ko chairman ni panel ni binding itegya. Dusyo ko na form 5. That's the right man for the post. Raw luto na masters. Lako tayo na form 5. Matanaw? Laman nino na isero na kalo. Iko pinakatatiko na pepa. Laman nino na isero na kalo. Pinakatatiko na citizen. Laman nino na isero na kalo. Pinakata na vale. Singa niya tali niyo rent. Laman nino na isero na kalo. O pinakata na buti niya omisina ito na kailangan kaya ka na kalawia kaya, enong na siliva, enong na cola. Enong na. Ngayon ko na lumena. Yan na baka buti niya uteki ko. Nakalo. Kalili po na nakawagin na nombula. Autos tal matabalila, inimber nung ilanda na lisunin ko. Tungo na bangko na kalawia tama, niyo sa bakarong kinandomo ni utim. Domo niya lewa. Kasi nga nirunga na nung kubosa, sana dun rubi ng gala na buko.
Angay, na baka tumura na kau boto-boto ke na suni. O kaya tiko may vitya. Thorns and thistles will grow for you. Thistles, kaya lako may kina na marijuana, na may drugs to ko. Kung tiko na bako mabiti, kau boto-boto ay na suni, kaya kau nganga. O na ya, inventa kaya kina. Na kaya na basi ka na drugs, balata nga, natin rubini tamata. Ira talaga ratarana drugs. Era tinga na taon tako ni weri. Nalilia tungo may witi sa bau sa sinay sarana. Kaya wabu gitu itangon ni. Kaya duro na St. Giles, kaya ngonin tundua, yang bagi diwa. Sige kristul. Sa duro na St. Giles na langkaning kaboboka, yan na drugs. Sa sinay na St. Giles, asing tal na may rumutali so mera lako ini kina levo ni drugs ang lako tunggo. Dakila ko laman ni taon ni. Kaya tumbal ito nga. O talo na tagatikan na no ay anin to na turbo ni bibili. Ya ako kaya buli chapan ni. Buli markes lako chapan ni. Ngali kana drugs ka lako na nang kababok. Kanto to ruto nga ko isang ni lako may bibili, lako may 90, lako may nararanong kabuk isang sabo. Muna lako itaon isang sabo na tambet to nang dala na libo. Tong balik tu nongon ko saat nabi tu nandalan lim go kelo tadi na moto ka. Moto, ponto boso ba. Fiku moto. Tadi ko ponto mai. Fiku moto, tu no bina, o botol tio. Totolo na moto ka. Yangon na taon ta ko ni weri. Na totolo bi ko na taon bale. Na bera bi ko na moto ka. Dodo chiko me na bua. O leli, sirili. Mata toa kangu ko yang kasi dodo bikito na watina me nanalila ini sirili. Anto tu malala ko ma tu no biko nanalila ise leli lubeko. Usa alo mani ko saranga. Udanana. Tu tombal tu isu ba. Unilang kanana. Usa tu tombal sawa da ungai anda. Na ko tombal sawa da ungai vivi. Yang ana na taunda ko ni were. Elas Iya ni ola ko na taon tako ni ero iko na ibakalas. Iko na singklati ko simpre lang ka nung gawa ko boka. Sana ibakalas tu. Irede tu na kai bidalati. O baka ya dora chiko. Dala ko kina na isar. Sala ko may loto dingin la ko saro man na isar onakal. Mata loto da walewana gor na isong ko loto binaka. Loto chike kiri. Anda sa baka mbota tingo ka. Na ivola tambo. Yo. Niko sa na turki na weekend the living in the presence of God. Okay lang nila sa kanyo na baka tabara sa relasyon ng gong. Kaya parang ito kanyo na lako iwan kanui. O nang gala ito manati ko. May live chingo. Pero kaya may asa ng dua. Christ sila kanya. Era sa makita ito kumahingo. Living in the presence of God. Nangaw na taraki na nawere na kalaw. Kaya tinubango. Ngay baka tikoraki na natamata. Kaya na po nung ito doon mo tikokin. Na presence na kalo. Mano akede bakandua na kakila. Wakatoka na takede na dhendi mano ya tama. Na loma ni presence ni kalo. Nangaw na nga taraki na ako na kauya mesala ko na taong dago ni were. Harang kay pakantong mumbulagi na nalayone na bea. Dalo ko ni bangko kay Viti. Wala ko sonabalik kay India sa pula ito may beware of dog. Bata nang sakila tiko na kulia ni revi ko me viumri ko. Ni ola ko na lomba ni bay ni presence ni klo. Na voz ni klo. Waktu na tiko Moses abir na Israeli. If you diligently obey the word of the Lord your God and do what I commanded you today, the Lord your God will lift you high. Review my above all nations of the earth. And all these blessings shall come upon you. Ni otigo na na isero na kalo iko singo lenga taka na blessing. Bleta and na vivinga mo ipo katutuno iko. Sino bangra? Mo batungo isang tumantangan na milyon yang ko melan krusota menga isulibyo to na ilabu-libu. Kila kaya sa tuna tigo na Noah nila ko mengo libu na milyon ya tungko in New Zealand. Na ibola tambi tugo na the wealth of the wicked will be handed over to the righteous. To the righteous. Righteous your right standing with God.
The righteous, the saint, the just, they live by faith. And faith comes by hearing, and by hearing by the word. They are the just, the righteous. And the wealth of the wicked will be handed over to the righteous. Tumanda no na isero na kalu. O nang kairida, ni na diliwa tiki mo ibi ko na kaya posiki na naturang. Atuno ko na kalu nga tayo, blessed shall you be in the city, in the country, your kneading bowl, offspring of your body. And people will say that you are blessed. The word blessed, empowered to prosper. Ona ba kalu nga tataki? Na kalu nga tayo tuyan, no na lomanimba na kalu. Tuna kina tebita na same walu sanga bulu kabati ni ebinaka indona singa ina nomani loma ni bai. Eda indono ndolo na singa na veti kina tani. Guni ba amber taka nom bless taki. Bakandi na taka nom garavi kalu. Tuna ba ngo komere na kina biso teki na way my way ni. Whatever he says to you, do it. If you need one miracle, whatever God says to you, do it. Osama stiko may na noa na mnikua. So nakasatu na tiga viko na kalu. Mo da kaba. Gasa nga tiga niya da kaba. Na kalu na singra ni bari taka tala viko ento na kabu. Baka mo da kaba to manda na kasabo stiko na koe viko. Tabu kalawa. At kung nga biya prama, ambito ng bunua, irene kamu, lakin na bunua liba kalu nga tigiukin. Ang tabu kalawa sa nga prama. May biya prama nga, ay saki. Check up isang doon na matin to. Rita na kaya totoo? Ya prama nga ay sakit sa kopi. Santo na matin ito, na blessings. Yesus awara ka makambalaw. Sa limbita kinateboro. Rereusa nga ito ko may nakoro. Rasito ko may nitalita ka nung sati ko ni Islandi. Na teboro na takabutsunga na kabiyata kaba. Iko nga ulak nga may na isero na kalu. May wakaw kahit iko. Ni rauti ko ibiki ata may na isero ni kalu. Sing sarakan ito sa rumiki o setan. Nangaw nang araw lago kina taw-taw na kunweri. Sabi na ka, niolak ka na iseraw ni Klo, to sa tikibu ni Kuwa, nangaw na rato yado kina isisaria Filipai, ko na reda na madhiwa se ono, o na tikibu nga na tikina itsin ka diwa. Gali ba ko ilika. Madhiwa se tin ka ono, inibusut yaw. Nabondoa ke de bula kina bakatama to chisu, nabondoa riri binakandondo isisaria Filipai. Ngai kau tirato na tisipili na puno ari-ari na kaya o chisu, ngai litarong o kwento na taro. Irang ko na narideo tiko rana no mani o dhiyo ayaw. Tago na bangko rato na tisipili, sora kaya niyo kimo ni o tsuni na daw bipa pito istaki. Sora kaya niyo tsirmaya, sora kaya ni dua tala na profita. Ngai bangko ko o chisu, okay. Yaw ira. O kimo daw, o dhiyo na no mani o ayaw. Osa taki kia opita. Kemoni na Kristo na luwini kalumbola. You are the Christ, the Messiah, the Son of the living God. Kay puki mo chisung ketuno ko. Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood did not reveal this to you, but my Father who is in heaven. You know, revelation comes through God in the presence. Gatuno ko na lewe kenanra and sinra ni tugon ro gobiko. Ni bakayango tiko na nomumbula ni sinra ni na reithrawa na thapa na power etiko bechisu. Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood did not reveal this to you, my Father who is in heaven. Now, okwa na dana ko Simoni. Simoni ngondo na kauli lambalabu ndo tu ya nambati ni wai mai kaleli. Na kaungo do itu-itunika, makatun beka na bau. Do musu ngai na kuli na ngai itu-itunika. Rauviadhani tiko kay Simoni. O Simoni o koe tamata totole ni duri totole ni ndavo. Balata na yadhana nga. Do nga na thanglela isaba tungo kana nakauya o Simoni. O stadi tangan rutong bulan na tisepele. O kila via o bakayango. Adhala ng dingin-dingin na Jesu. Ano nung bakasama. Masu na tinikaruan na yawa, ngayon dingita ko ko, dingita ka doon na tamatang buto-buta ko, chutas. Dingita ka doon na tamatang daw via turang o tsemesa. Doon na tamatang daw baka mene-mene o tsuni. Doon na tamatang daw totolin duri, totolin daw o pita.
Di kita kain tona teman tu wati tingga otomasi. Di kita kau ya, itu anak teman tu tudala o Matthew. Kena di kavi Matthew aku ya. Matthew na kawan di Levi, mentonton mitigo na balisoro. Gali kumuna tu ni bata. Bata bayar ni teman tebal bata. Kena. Kau kasi ni kavi ko tale. Matthew muria, kau kasi saranga Levi. Sebeka ko tudala mai tundono. Sabara itu tadi tak. Tidak karonde yawo mengkain tinggi sakit aku. Siapa tu ngana nugu bata taru. Sabang ko biona turang. Au sen di kadibirto na kai tu birto. Au kadibirto na kau na kai mai lakaba birto. Oh iko botike yawo nantor lako mai. Mentarun kai mai tuli raki. Mentarun bilo tali ilo mangko. Kun langa takatiko na tal usia watunggo. Cuma malu tu, Kata kaya yang teman-teman malu Roma tul rus ngomul ketul. Bala dan teman kita. Oke. Tu nangkai to so nangkai reda. Kaya baka seorang baka menemenet ko na tigini bola tambia. Tu so mendengar tu na bango ko pita. You are the Christ, the Messiah, the Son of the living God. Kau Jesus, blessed are you. The word blessed, empowered to prosper. Blessed are you, Simon Bar-Jonah. You are no longer Simon, you are Peter, Pedros, the rock. Upon this rock, I will build my church. And the gates of Hades will prevail on it. Na isong-isong luto na may tama, may ato may tisu asang na isong-isong luto. Sarto, tiga na apostol sang kain duri na isong-isong luto, kapag ito kay may eklesia. Arto ba yung takatiyo na wakanda luto katolika. Na eklesia na kinimbalang-balang ko, the called out ones. Ay ko sa kalibitan na may wura-wura, wan kalaw. May natawdag ni Weri, kinalaman ni Weri. Manang buto-buto, kinararama. That's eklesia. The called out ones. Siya kanyo salah ko may tunga na tawdag ko nga ni Weri. Ano siya na nabakilay kya, endo na katotoka. O kahit ko, sa lim sa kabulo na yung baki. Nanggula ko pati ito kay Chisu may viti. Au sa vivi baka luto taki lelevo. Sa levo na bulu ka. Sang keredang ko. Dorakana nunggu mto masu. Akalungan tatakira kay viti. Kailan numbula o masu la katuwa na kalo. Turang ira kita na tunggu in New Zealand. Ni relista kamay na iyaw. Kinanon rambula. Merakila kaya ni significa wala nga may ki. Ni be may labeti rada kina bunongo. May ngarata kaba ko birno na tamata. Kau tiap rama may uri may karana, may blessed ko na kuno kenani. Dono makatona bati wasi rosa vulkono. Donan dausinga so tabo Isaac. May kira. E baka madala tagi sarangama ko asan donan dausinga. Asan dausinga na bonua. There was a great famine in the land beside the previous famine that occurs in the days of Abraham. And God spoke to Isaac, do not go down to Egypt. Do not go to the outside of the presence. Stay in the land which I shall tell you. Stay in the presence. And the Bible says, verse 12, now Isaac sowed seed in that land and reaped 100-folds. Nitigo na presence ni kalau Isaac na ngaw na nindaw singa, habas na ko kaya 5 na ibatangin ni blessings. And he reaped 100-folds, matay. And the Lord blessed him, karua, and he became rich, katol, and richer, kaba, until he became very wealthy. Anak na kamu nakalaw niya, wala ka ng presence. Ikaw na siyang dituwan doon ng blessings. And natumbuti ko nga. Iyo, dalata na laman nimbay ni presence, ikaw na lang kusum, but still kill, destroy. Nasaan na ni Teor. Siyang di presence ko, niyong kasilip, ko indo ang na post. Kung gusto sumita lang nga sa tuochi. Niyong mati ko ka, indo sumita ka, pinakatake mo ibiyaw. Yan indo, susumita ki na kalo. Yan na presence ni kalo. Siya sudah ni bimbi, mo bakay tutuwalo to. Bimbi nga mo kila. Ni saba kayo nga nanumumbulan na bosa ni kalo. Iyo biya tarong at tigumi ko saba taman na balabu ni renre. Nanrenre wala ko duru matinggori. Ano bebia duru matal ni mataka? Kaya waka bebia duru matal ni mataka o tigum din na taon ko ni presence.
Batang ko na system baka Egypt. Ko tunan na kalubiyay sa akin, do not go down to Egypt. Stay in the land which I shall tell you. Egypt nabunua ni baloloma, nabunua ni bombula. Kunila ko sumbikya. Ano na system na tuima Egypt o Pharaoh. Sa boto tu non tele ni longa, loma ni teveli, loma ni vale. Ko sa butum boto nga, kana vatike ng boto. Sa tengo ko Moses. Tangi naman tanong mo kalaw Moses. Me katatan ng boto. Tango Moses, tu naman ko nakalaw ko sarunga. Sarunga tanong mo tango Moses. Tarongi Pharaoh nga. Ngaw na da me katatan kin ng boto. Tu naman Moses bi Pharaoh, nakalaw sarunga tanong ko tangi. O ko nga tarongi mo, tu naman bi mo tarongi ko. Nangaurada me kau tani kin namboto watal go Pharaoh mataka. Kira mo ito watal mantabakan tua. Ya kaba kaos o bina katanan rendre o ladur mo tigo mai. Wadur matale ni mataka. O tigon tina na taon tako ni veri. Mata mo sambi tani kwento na bato lawa. Turanga. Ni ko sa pangan nanta kue bakan to na baka loloman ko. Yang salah ko ni bikin ni. Everything starts with a decision. Decisions determines your circumstances. Decision determines your destiny. And decision determines your harvest. Namataw to ka ng buhat dalawa. Tukuna na nakalubi atama. Ndio sarungoda ng tomo ni elewa. Rungoda. Tundi na sona kai ba tambu tartu na sona matelutu. Gorna elewa. Iko lang hiki. Ngona presence ni kalo. Atang buang anak kan tuntu metambo. Gos yang dibabuli ni Wesley All Nations se Kaif se New Methodist CMF. No, this is God himself. The word was God. Sa kalo na bosa. Lang hiya. Se so tini kami o kabiro tong menitasir. Ora na tokan me den lot melo tubu ni malambala. Se so tini dona kana label. Donga na kana presence mola ko ilomaya. Yo sa tigo ikia. Yo to sala ko go. I will give you gabango ko tisu Peter. You are no longer Simon, you are Peter, Pedros. The rock, upon this rock I will build my church. And the gates of hell shall never prevail on it. And I will give you the keys of the kingdom. Second to the key, no, the keys of the kingdom. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. Whatever you release on earth will be released in heaven. Nirevyo mai. Ningaw do tukin in the presence, you can have what you say. This is the key. Just tell me what you want me to do for you. And that blind man said, I want to regain my sight. That's what tukin in the presence in the Jesus, the Son of David, have mercy on me. And Jesus said, come to me. Come into the presence. Tell me what you want me to do for you. That blind man said, Lord, I want to regain my sight. Jesus said, receive your sight. The same moment, he received his sight. How many years? Just come into the presence. Instant healing, instant financial breakthrough. I will give you the keys of the kingdom. Sana sulevi ko na kini matene tu ba lo malangi. Kau na pau de burra. And na pau de mai lo malangi. Kau na sereke burra. Kau na sereke mai lo malangi. Utan lo tationa na nyo pralasi. Oleh lo revoli nimbula. Rosa ulu bata tan untuk lo banga tagina private hospital. Ono na specialist. Unuai. To barri deu final. Sana pralasi bondo ya to bono mati. Sabuda na suitu ninto kumu. Ana siro nang tu taki. Hindi no bunuai. Hindi na talaga na scanning machine. Ya may fail nga na lo manimbay ni presence ni kalo. Ana singo sa tu na berto na bitina ndo tombagiao. Ni pralasi tu ndo bita na Facebook. Me kotal ninguém indo é para tatar, me rakila ni wa pra. Ora tamata sa pralasi. Arrong wa bo ki korsa la ko mai. Tar me via masia tu mtanga ne bangu. Hirne vi matalutu.
O kanto tambaka nung saan tampi tu na wheelchair to bita na Facebook. Do na tambaki au tali no sana tuda kene itu tuni munao. That's the key. Ni sa taray ko endo na ka. Tarugi ko nga nakatu ko na nakalubiata mo sa ati ko iwi. Kaya sa ati ko na presence release ta kasarangamay. Nakauwi nakatame na lako wiko. Ena nakawa nakalo. Siya na sa lain tambi tu nga mo. Waka oso tulo manibulu tu. Yo tu dala tu. Kali masu wango ni akaya. Ni akaya ke waka untul ne mengu me asik sarani kaya ko. Ani boleh ngani sere. Mengu me untul mai me sere takatu. Asik ni kaya ko kila ko ni ambuli ngoko indua. Mengai kata le kata mendo nundul. Anton pengan lulun matsere. Anton sere beka bulida. Ngai salele no na leni kwaya. Amana no moko me kwaya ndu ngau kwa. Me undulu na me ni kwaya ndu Don rauna soprano, don rauna alto, don rauna tenor, don rauna bass, panan rau. Onan rau ya, ratong kay ham tungay ni mamalua. Oh, kelas sona serli lebun lutu sile. Unang onong ko ni undurong na. Gerangan away na matango. Bata rapulida na tamatara sinay na yalotambo. Raya nang kang sertilam, Kau vela tai Jesusan nunggu in ronro. Au tigor kuna ngau tingo tongo. San nunggu valenda indai na lekuta da. Ke singa lebu tutu mai. Wakatingo nga. Oh, tu wakas sama taka. Tu lebu na ngau na drive tagiaw. Ni wakas sama taka memorize taka tu. Nabinggang ka ni ser lebu. Tu hintaw lolo mga asa nunggu ibakatawa. Au sautu saraw kila na nunggu yaw sarawa. Ayaw, iraw ilo monggo. Nung kau lotu. Nung kau lotu. Do drive tiko na lotu ba Kristo. Sambula tiko enda indai. Do tiko na gangana sambula ni rantau sangay. Ni baka sangay na lotu ko ngay bula. Sambula ni ramate mai. Hoa ni kau lotu sa lako manandrendre ni mate. Au marau taka balato kila. Koe na tumbukin na nataka ni kalo. Rai taka tiko na kumbula. No levo na sere. Do valolo mo tiko na sere ron rauli mo sa ngabulu. Maletang kain to ali vakli kwa sambera. Adoli na kena singa me usa sota ke Jesu. Au sa linga lalaki na singa me utumbertu. Tawa linga lalaki na. Tiko na kena isa na katolingang kana. Isa nung kuviamba ke among mauwale alito. Kaya tukin na luposa pontong mula. Ke apa kaya mataki. Ni Kristo Jesu. Ko tal na ke? Ako kahit kung tanong pa siya rito matanggal may reo, na reo development, wala ito bang ko'y muri. Damay ngay. Naman ito sarangan pa siya. Ngay. Kung mo tanong pa si Melaw, medaya figa nga. Yoro nang pa siya, harus akar-akar din itang iroro. Baya si Bia talang ngay, si Bia talafika. Kila, radio mai. Nung kung bulitin ko, I know that God start to move in your life. I can sense within my spirit that God start to move in your life. My son, my daughter, this is your message. You must come to me in my presence. I will open the door, no one can shut it. I will lift you up to be the head, not the tail. Kena rani dakawa, kina no mumula. Kila, kotal na wakaw lewele. O sa kaito na noa, no mutakadako, New Zealandi, kaketangori, arawili kita na resources. But God is the source of your total supply. He is everything. Kau sa kaito na noa, mana sabu, ako pali-wili patagi bitili uketu. Daun rito suba, daun rito lotoka, daun rito biotel kaya na, hindi na raw ya, raray binaka. May kailan ko mo na sabu. Kona sos, of kaya mo to na resources. Ayan, isaleng ka nung biyokan di pati kaya nakalo. Naleng ka kaya mo to na resources. Tunati ko banggo ka, when you're living and walking in the presence of the Almighty God, sickness has to go. Hindi na tal yes. O baka yung minita ka banto na milyon. Naprala siya. Kalimunising ni bulo machi runong dulros ng bulo.
Ratong kay mbadi lakan na bitinan mertole kibiti wi balisili. O sa tu daga tu na senlonga. Tao tsaranga kya wana pralasi. Nana na iserra ngana kalo. Orto sabi tagi vaki. Mo kota ne vango na tulongo kanto na Tomas. Ngana singa utu na tigo bikemdo. Kacini kawal ni singa lockdown of within a pandemic. Karosing uli singa sa tigo una na television. Rosar ngana TV1 kena My TV. Mo tukuna ibura-bura. Isemberi bisa una kalongo. Maten sa lakotin na Facebook. Ni wa pralasi dina. Oti bita bata na yang bula. Sangke laura inu sa puno tu na television. Untolu tale na pralasi ertudaki. Baletin dina na kalau. Au sing tali kay babuli lakotiko. Mentu tala tiko na lengkan inturus ya lengkan indaku. Meu tuta ke bakan endesang. En normal sartu ngambal to ko tu no ko. Usala ko me ron nambula ero ba le usar. Me mo wai ne mate hati ki lomongo. Present sini kalau no mo butu ni au tigo tala ngai lomongo. Hau tal no mendanga velilai. Usa tal no tibi mata. Tal kasi ni kai. Ne na muni tinga usa tal no tua. Utia ke ulagotiko singa peruai singa dona ngona kotoba. Oli bangkar mulu bako dona ni tusongo. Endo tu ni biome korbo. Dona mulu bako tigo mene bidula. Dona ntulu tulan rau. Oh, tu salah ko muli bule mai. Bata ni mata kasar na hata kana songo. Akadio ni singa di bulo kotoba. Lawan ratu tu ni biome dona nampela mo kon dona kay palang e buli tegi. Buli tegi na vida. $1.8 million. Kaya mtana namba. Gira sara mai tingo Hamilton na kay palangnya Mr. Collins. Mr. Collins go o biopulyan bulmakaw, nung pwede bulmakaw, na dairy farm. Matenitar, dakatakiwi. O yaw tal-tal. Ang kay giritalan ni matak. Kini mataka, natabo biopulya kina. O kaya using iso mina isung-usung lutungko. Usa titi sa may bukiyaw na kaulu ni kospeli. Nung bilang ka ke salah tungan untuk babi minggu nula ko baka tini na yawa. Artu santo kila tungan na bitina nung kilistu ko may Korea, Japani, may China, sa tini bata na yawa. Sa kaya bertentu semua nunggu business class. Aku san singren ekonomi na tini na yawa. Atos tu kena embaki. Kaya habi bukit sing may kinanan ito farm. Lau kinana business class. Bata na business class niyo kabakat turun na economy, becin kalim sarti ko nung na business class. Eu falei baka fencito ke lome ya. Ya samba o gadaru baka binaka. Au kaya sabi alele na labuni fam. Au betorong ame. Onge tuna viko ya. Na tent making ministry of Paula. Dulu balala ulitakan ke tosan kuspila. Tini batata na ibola Paula. Balatangan na tent making ministry. Betorong ang kirtalen ni mataka. $1.8 million. Taka ang kaya ito na kausabo, taka ko na ambay. Tulan runong tulo. Mutsukatan ni sarang ako, $1.5 million. Wira kita na runga da rakaya. Sa kalawata. No, I'm not lucky, I'm blessed. No, Lord. And all these blessings shall come upon you. Ngay siya tuno ko may usuma na $500 Doon na turang wa masula ka may nawakan na pulo machi. Bagsauchi. Sa lusong sartungan ng bisnis. Kaya di kita na beba ang bisnis. Nakaluyan na baka milyon yata kaya mo ni. Sangat totoo ng bisnis. Ulo ko matanga pa ko na lagi mo bibalot tayo China o Miles Monroe. Gato na biko na kay China. This is the problem with you black people. You have the working mentality. We Chinese, business mentality. Kaya ni sabi, tamat-takatunga, working mentality. Kaya mga kaya kaya bebaka turin bisisi, kung nabangkaran mo na libukin na tamat-lolo. Kaya sa magtaya na yun ko ibichi. Basaran dami nito may kaya na working mentality. We business. Kung yung bedi ko, tatang tanong business. Nung sa tukunan ko, nakalusapar roti may lumalang. Nakiya. Otal niyo ba ko na chico? Mabakasam tagi ko chico. O ngoy masula na turanga.
Sa lutu sarto na bisnis ni wanga na track lelew. Gue release taon na prophetic message. Ang bagi nga na baka milyon na tagi ko nakalaw. Tulungan na pula. Milyon na talaturan na. Yang kiri na Mr. Collins, tuno ko ay kumanang bitin talim sa lundol na bangke na Christmas Eve. Merulik kilakin ni rano pulian na famungo. Kami ni singa kerusul katulis singa. Kero lako sumbu nreboti kote. Bangko ka ulbi ko kelmatan na beng masin ko rin mata mima na lubi kero tiko may Christchurch angir mo ko eta ngona na lato may Christmas may singin sudu na Christmas na lawme do mana kengo ika ta ko na ika klai ko kote ni vale ko talita sarang ko na sambu tuloa ro vita dinto nga bateke na senepa nga bia ngusti mputo balilai Awang mento man tanas ni kemi ma kel na bang mesin ko. O ngalay kel na bang mesin sa reden sa tulo mento na roso ko ronundul. So bangko santo baku to menilabong. Kami asa girtu na turanga tal ni reden ni labo chuno meni account. Hiyo sa watrono tingo no di. O bako ten tal. Ningi waratal ni mataka. Bita talento na sente. Mataka ando tal tulo sa ulundul. Kono lim sa ulundul bin nakato Mr. Collins. Selalu sartu kami kia. Raida mandana roro kilo malai. O dota ko kutubo na loe. Ada no na loe sa tuntal tumana loe. Angir mo Mr. Collins may New Zealandi ko tuno ka sa balu tumsum tali rame sa ronda ulim sa ulu nondol. Ay ko masana sulyang atul sa ulu nondol. Ulitul sa ulu anito ilaw tali ni singin sutu watawasi ko na ros sa ulu nondol. Darakana kalo. Ngoy bidanan raw ng bulo Macau. Ilaw watan to na vale 4 bedrooms na vale man nga bia more than $500,000 na value ni vale. Dona Nissan Petrol tulunan raw na eka ng gele. Siya talento na kakitulida ka pa sa kakili sa tuikya. Kito tangan sa kito tibu tarasar na ilabo ni sudu. Na sudu sa alam tukan nunggu posting ko. Nunggu lang posting ko. Na sudu lang posting mo iwit. Ya membalatakan no mate dito na kano. Sabakang ka upakarambu ilibutaka na nunggu vision malato kila ala ko tingo na support ministry. Wala tang betuko na Colossians 2:10 kawan. Everything comes through him and for him. Ano mula ko ministry natin ko because of him. Through him. Iko lolo masu. Wala nga niyo sabi sa nakana. Nung sasangat yung miki. Nung lang nga miki. Sa may tawratal na nakana. Waliw. Singkana walilia. Sa waka ungula daw talito na. Ungula daw talito na nung kalo. Kuning ungula daw. Ni kuning ungula daw. Kalo. Lako na na sana. Nanonobos tu no kwento. Lako may biya. O ikimundo bayando sa oda. Sing lako may biya. Mong layluto. Siyang. Lako may nanona presence. Bula na bos sinikalo. I will give you the keys of the kingdom. It's a very powerful message. This comes directly from Jesus Christ. You are no longer Simon. You are Peter, Petros. Peter na naman daw bibugi agi tigo Peter. Baka na kawet tigo nambatin in rano may kalili. Ni ko sabi sa. Iyo sa kakaukuha. Dahil ni batong kung saan natarakin ng kusugsuguloto. Na mata-mata ni korma yete sa nisinan ruata. O sa nasulit talaga ko nakini matin tubalo malay. Kaya nga bodi burbura. Ano ba ito may lumalang? Wala ko man na 98, wala ko tiyo na uda na winta, iki, o saan kay kaya. 98 ko. Manggaw na kita mo lang ko may kinusilan, kaya winta, may dilat yung anas siya. Kaya halaw sarching ko. Nung napasigang ko ka, doon na liwabing lang Italia kay. Po doon nga nitang yung Wellington may witi. Sa sing madal to nabi matanggal ang isartuya. Sabi naka. Nangaw na tigo kina and alaman the presence ni kalo. When you live in the presence, poverty, insufficiency must flee. Kuan lautan. Sangan ni na bakatara na kalo metigini nombola. O sangan ni na sangata loiko. Niyo yata nga may na presence ni Kalo, na Kalo sa nakotatan nga patay ko ya.
na kaising tentu na minong. Nangaw na rato sa mbala sumbu kino mesa ke seterga peteniko. Isini musot sa uti tingnan diwa. Tos tali bali lai. Masa uti tungan ng bungo. Habi cinta nga namin isa cinta lima. Rato wa challenge taki Nebuchadnezzar belat ni rato tiko na presence ni kalu. Dorong nga na bitu di batang ito do ngarato tu kita umbes. Kita umbes na do bagin nom kalu. Tu na Nebuchadnezzar. O they tell na kalu ro ni bambulay ke mundo manalinga. Rato kay kaya. Our God whom we serve, He is able to deliver us. Na kata-kata ni Nebuchadnezzar kay kata-kata mo kabito na lomo. Na yame-ame ni redyo mai, na lebo ni yame-ame, na pasende ni kata-kata. Na kinalebo tayo nga na yame-ame, na toso tayo na pasende ni kata-kata. Ano to bang kupasang kartong na stubo, o rin din sa berbera, baka lebo tayo balili na yame-ame. Balat na toso tayo na pasende ni kata-kata. Tugon na Nebuchadnezzar, baka kata-kata baka bito na labo. Na kata-kata ko ram mati ang gasakin na natamata, gaya pagkapito taki. Na pawa di kata-kata ko, ramatang na baka isulu, may kundi ramati na yame-yame, ramatang na sen lob. Batala it's urgent na order ni Nebuchadnezzar. Ratong gay kola taki lo marato na litulong ko. Nangaw na ratong gay lutusong ko yan ikina. Sa lakot na may kiyana lubi ni kalo. He's present. Kay matara na matanong Nebuchadnezzar, singilin nila tol tumbalat na loob. Iya kami din ito tol. Siyang rato sa leva. Rato sa leva. Gato na ako kaya, rato sa sirigi kinito. Rato abi surtumbilo. Nakangay ni Nebuchadnezzar, ikaw tutani na presence ni kalo. Kaya na tabi mati, na drabu-drabuwa, na yababala di bubale, niyo yado na presence, una na layway dal kitikin na kaya. Siyang ani nom. Gorto sa serek itu, gorto sa tombal itu. Ito na ko na kenikaba sa bakanay ray-ray ni lubi ni kalo. Usan to ba madalata ko balim? Bakaya nga takon din po nesa, the form of the fourth is like a son of the living God. Nirayo may. Na pepang ko, ni ukol takalo man niyame-ame, na deform. Ana pao niyame-ame. Matay, may hali na kaya na hula-hula, hali talaga na kaya na shape, siguro nyo kila ni tiki ni beba. Ana pao niyame, may deform kina, na kaya form tayo ni babinak. Yung ko, kaya kinta talo niya po kanesa, nabono yung totoo na may deform kina na natawang bulan na letolo, kaya form tayo may kaya yung duwa na kaya ka ba. The form of the fourth is like a son of the living God. And who is that? He is Jesus. And Jesus is the Word. And the Word is the presence of God. Form tayo mo ko. Bertong kay tombal itu yang loma ni ame-ame. Nire deo mai. Ni otiko na presence. Na nung mi ame-ame kede, ana puno ni nung baka fancy. Pina mabaranta ni balilay, baka baranta muntai ni balilay. Na nung mi ame-ame kede, na nung mundre kede, ni otiko na presence, ana puno ni nung baka fancy. Ana laga tiga kia. Angke kali kamu dia bukan i mesa ke seterega peti ni kontulo mai. Tu cek tak sang mendangan nimboy biroto indo nimboy nimbuka. Ni sao tigo na presence rongo sabaru dapat tinggal lesioningo. Sang nindo na nimboy ke buru-buru na daro nibiko. Na nimboy ngo na tobi mati na cancer vengoda mati ni batam-bata sang ni bakaluveni. Kakevengo ka na nimboy ke buru-buru. Na yalla na presence Sinto na imboya, ena tigin ni nombola. Ana blessed tag, sinto mi kamo ningo ana lesta lala. Kalau ana blessed tag kamo nito doko. Nomutung ni alo, sambuli sar tunga nombo katulo atungango. Ambuli tu kino nomutung ni alo. O dia bukan esa guys. Toso tala na kuspilia. Me baka dere, me baka langi na kalawi mesa ka setarega petiniko. Au ulitung me Malaysia, au ruangan na matentu na pura-pura, tigo tahun doira na pasente ni loto ba Kristo. Malaysia, kira ka ruangan ni sulati. 2% na loto ba Kristo. Ana kaya coach ke muni maiki na nakalo.
Uni mai toso ena nona mate ni tuna kalau. To enlarge the kingdom. Ni sa takaba na takaba nona mate ni tuna kalau. Na kalau na kaya takaba na kamalethiko. Just play your part and God will play his part. Kakeda bangan reba tinggori sa ever ready. Kana kalau bicara ni batakla tuku nabir na kakeda bangan reba sa takawati. It is done. I'm the Alpha and Omega, the beginning and the end. In every seconds of your life, he is your provider. He can provide every good things into your life. Just come into the presence. Lago ngamai na naisero na kalo. Feilia na kaina numa na tebor. Ngau na sa kola tagi sumbugino teniala. Bato teniala tu ni bangun ni bola tamu. Ni sa kila o taniala ni sa bola iuti na ibola. Na ibola me bete ngaki no kwa. Sa kila kwa ni sa bola iuti. Angkai ndolabo tu baka binak na katumbeleka. Ngai tungana no reserau na kalau. Sa tombo. Kaya mandina tu iteres. Taniala nga konto nuite kwa tiko. Kwa sa borokotal no manila. Angkai kala na tui. Isa. Ang lalawa ya ambulin ba nga ambulin taniala. Singrado ni pisau taka na tui. Latikan naman ni mama. Ali lolo bagi kuatal na tui. Nangaw na kay kolot taki sumbay ni kino taniala. Sa liw sumbay doon na englusi. Lokataka keda na ngalang-ngalang rakeda bondo na layone. Arabia kanatu. Arasengan indalang arawa. Kala tiyo na setan ito napito ko. Sabi lang ko kitiyo makan layone sa tang. Baka sang karaswami tulom. Kung natulumira nga na tuyo na taon tako ni presence. Bong ito dok matagalilay sa didiyan na tuy. Totoka na ya tuwa sa tabutan na tuy. Daniel, the servant of the Most High God, can your God, whom you serve continually, save you from the mouth of the lion? Long live the king. E kinda dalo teriyasi. Ni puso tungo tenir. Talamo ko na English. Because I was found innocent before him and before you, O king. How can you know that you found innocent when you are in the presence of God? Lakata ka mo taniala roto ngay kolo tagi sumben roto na sengan dito ko na presence. Roto na bita kita niala. Roto sa kanita tarana ang boto ni ngarera. Ngayon na sarang roto, kolot ka ni gina sa andola talang ngalangalin leon. Ngay tuloy mi roto nga lama. Nasa luto yan, roto ka non roto yung mata bubali. Sige nindo at taray ko ang boto ni ngarera. Ayan naka, nantuyin-tuyi, tiko. Kila tiko nakakalubi malakay, and tiko na nga na nakila, nindo at tani tiko ko ang garaba nakalo. Saya ni garabi kalau dong malang main natutuni bunaw, siya nga. Siya na matalo to dabole wena. Nagarabi kalau na sambule na non bosa. Ona ya tigo kena nantuintui. Tigo kena nantuintui. Oh saka kami. Ikan mani nabyo kan. Esakani kandrenre. Kalunggo kalau raw birna tamata raw. Kalau ndrenre talanga birna tamata ndrenre. Kalau ndina birna tamata ndina. Wate to bolengani ko. Lako mai na non presence na kalau Reno reda kina na no mutuku ni alo keve en politiko na loma ni bai ni presence ni kalu. Tuku ni alo tuluko. Randini Kansas stage 4. Kansas stage 4 ni sudu. Ay felo al ngana Kansas na loma ni presence ni kalu. Kabu no ay ko ronga na mada sa mati. Ronga mada yang kay yali ba suri na Kansas. Sa mati talo no ay ko tuku ni na mati randini. Sembula binakatungan ko rantini. Balata. Aur ni talono ta kay milyon ni talono. Balat salim sa ulam baki no gulawa bate kay Jesu. Tuna tiko tebi tana same rosa ngul kabitu. Mainan dua kina watu no koya. Ara nong raramo coba. Araramo ni nong kumbulo coba meno tangga na bukivi. Kera satu i balu mati balu lebu ngau sing tangga serere. Kaya pakai turun i balu tundun mena bakakina. Kera biakan na liwengo irang artara makabal. Yoyaw dong anak kau sangat reba. On goringa ona sengata tiku. Ronto na paso kabitia. Ona sengata tiku.
Me tiko ngana bali coba. Ena be singa kete ngani no gumbula. Uredi tiko na langi coba. Gue baka taru tiko na loman nono bali so. Na tui ko tu na nona throne. Menga imbiutu tu na throne ya. Menga me be tiko ngana loman ni bani. Kalau ya benak kenta tiko na no gumbula. Senga tiko na ndo be lagu ilotu. O baka masutiko. Lagu. Mata lotu da bolevena. Lengkaraba kina baka binakana kalo. Osana bata barne tunggu. Ena same Dios sa kabulukan tua. Ngon inda tiko ena na presence na kalu. Lewo tara tiko ni leso nung kay toro tiko ni mataka mai wang kanui. Kera ni odidia ni wang kanui. Ena totok. Eka baka sianga. Warong tiko nga. Na same Dios sa kabulukan tua. Tini kalima kina tini kono. Ngoka na presence na kalu. Kaya na reida na same ngoka. Na bui ni same ngoka kay tuko na tiko nandaw ni same. Matay. Nga sa tiko na presence na kalo. He will call upon me and I will answer him. Nga tangi todo ko na kadi todo ko. And nabarro na kalo. Au di sa muti ko meula ko ira. Rone singa nuku sanga tiko ni mode. And nabi balota ko me mure tu manaselai. Au di sa muti ko nga umode. Mode sarangan to nan dalana lebu. Kilabi na ko setan na puno ame. Datana tu bawa ka pakai balu na embus. Me embus tegi okina. Gay biu na luring ko me sabuka. Nambamba. Ang gay kari nga chisu. Asang tar berna masya. Ira kaya na muriyaw tu yan rasakina. Tamatong ko samati. Tamani bamba way tamer. Ato nang boto ni bamba ira na matuka. Gay reverse nga may bakatay ko arlo mani nga sala. Endo tari na presence ni kalo. Malate tigo kiana bi marui. Tuno koya, he will call upon me and I will answer him. Niyo kata nga, Chisu. Tuno koya birna, lewi lo malangi. Rato nilala ni Kebrili. Na motokan ko rin kundan rakusi. Koya manakot ko may bakate ko luman nga sala. Oir na guiding angels and the ministering angels. Oir na garabi ko na na presence na kalo. Oir na garabi ko ikya. Vingarabi vere ko sir na kabarawa ento na burura keni karua ngatuko na bangoka I will be with him in trouble. I will be with him in trouble. Rosala ka na chisu kay pita ikapenu mi da sartunga na soli ni bonua na korne pita soli bata senga tu na ilawe pita kay bugo chisu kay kabi ko pita non donu mendaru soli. Ya torang, dito nung wala, torno mo ni siwa. Kolot kay wai. Matay ni ko siwata. Dolaba ng usuna, toro may kinanon darusuli. Nasala ko na presence ni Kalo, nakakedo druman, ro na druma batati ko kinakalo. I will be with him in trouble. Nasingin no manay wala, nabalutati ko nakalo. Oh, ureda, o sa kahit ko ubul na korbul profita. Kaya may babuli may kimdo sarama ng drama e nandoon ay talano. Au saran drama ay talano ngo. Video no vale, taro no mo ani siwa, kolo tagiway, matay ni ko siwa. The first fish. Dalawa na gusto. O pita na kay Kalili na way may nanrano kali, sabi na sartunga may nabal ni pita. Yo chisu na kay nasiredi. Na dholo kay Kalili. Baka yung gawin ni naivilada o pita ngoni ni nandakuni o chisu kaiwai kaidolo na voce da buto chisu sa voce din sarani kaidolo mato ka tuno ko torno mo ni siya kolta kaiwai mateni ko siwata anto na kasi da buto ko mbalata na iko baka nga taka na siwa menatiko ng bata kasi kita buto chisu. Kau tu nak terang manusia kalau tak kawai, mati ni kau siwat. Nambala mengai vivi bamai, guys saya tu kalau cisu nambala. Kalau kau ya kes, nambala, enak temakan ikan mendalanga, enak lutu nasuli. Na ikan ngaya hukte kau ngamai bakate kau ya, enak lawa. Kumputu ngamai na ya hilabu, hukte kau ngamai. Kau tu nak tementasir, oke tunggui. Na bank machine na ipita na ika.
Na ken pinamba nga the presence. Na posa nga ita buto Jesus. Sige na bangko kapita. Ha? Nahi ka? Ano nga nandaw? O nung kutatak na tunay ka. Siyempre mo tunay rito doon na. Doon na. Ika may kututumin nila. Sige na lang kaya kapita. Whatever he says to you, do it. Kangay kaya na ka. Sa nga ni katutan lang mo pita na experience. Siya na nang nganan daw. Siya kayway. Ilang ako kaya sa Allah ko may nangusin ni Kalo. And I thought, whatever he says to you, do it. I will be with him in trouble. Duotale, I will rescue him and honor him. Na rescue and nona nakalo. Pambulay umikia. Oh, pambulay pita. And I sing a sa. Sa mati ni ko tsemesa musunuluna ni ko talaga beso pita. Kaya sindirongan ni pamati na singa opita, niya singa ni kanawata nila ko sivya. Tambo, nintabi kinandonan ra. Kaya sa manilay wisting o kwaya, may uti na kanawata nila ko sivya, may ngayon mati o kwaya na mataka. Loma-loma di bongin na puno, tsen linga na mataw, doon na linga ni sotia. Linga na mawi, doon na linga ni sotia. Ewa na mataw, doon na yapo ni sotia. Ewa na mawi, vana sotia rto, ndaw watu kay pita. Vana soti, saw, pita iloma. Lama-lama nimbongin na panoa. Santo nararama. Epita. Tabiana serena. Duri. Ratau yan rakedetu na sotia. Duri da kopita. Saluto ke de bondo na chin. Ratau isengan ni bakilatu na sotia leva. I will rescue him and honor him. Visi na yanra, matai ni yanra, karuan ni yanra, rato visi itu nga, rola ka no pita. Sing dari darao. Sa control tigo na presence ni Kalo. Yung rara bakit yung na tebor, lang man na presence ni Kalo. And sing ready ko ron tebor. Lakay di na mata-mata ko kami ako itong bilinga, vida nan raw na sutia. Na sliding doa, I invent tagisar gamay kya. Doon nga na range laylay, sa bulkat, at to sa nga bate ko. Rosing kayo bola nga naman ko. Sa to sa na mata-mata ko kami. Tunapito na numan di uray po to. Sa layado laman ni Koro. Ang ikilani kandina. Hindi na ako. Hinala ko na presence. I will rescue him and honor him. Do talaga na kahit ko na kuya na sa amin, Diyos ng bulkan dua, with the long life, I will satisfy him. O nang palabo ng bula. Kung ibibiyabang kasi siya. So sayang pag-ibig sa nga bulunga, sama ka, saya daw, no, isang ibibamanggur. Napakatigi buko no tolu, tungo na bangko anak kalobe, beinoa, sana second ibibalat tiko na elong, bubate na tamata, o sana, yala na kinanon rambula, mendon raw rosang ulo. Merang kayo listan, merang ko binigay. Kung sabi, sa ulo nga, isa saya daw ito, no, sige mama. Bata na numumbulay, bata ito nga numbakasam. Sama kasi nga numbakasam, o sa tutudakin renri. O sa sanga mo tudak, sama ka ito ng babel, o sino ito naway. Tumbuto mo kung kitafakatakin ang kunay muri. Matang ano sabang kasi doon naman doon raw sang ulong gawa mati. Tunakay with a long life, I will satisfy him. Hindi bal-bal totoka. Wang ka pinakatingan ng mata mo. Clear tingan naman kung mumaruwa baka tulo baka ba. Pinakatingan na nung mutong bale. Sige niyo sa turtulo man ko ni Sal. Ay, may makumbong, isa. Dapat sikong ko. O, wang kasi ang guri. Lain na tingin ni Bola tambaya. Ni sa tabutan na kalaw, natakatalakin na nakalaw. Doon raw na sa hulo. Kaya ni Ocho, sige, na tingo ko and let him behold my salvation.
Nambulan to na matanggal nimbulan to sila the salvations of God. And nambula, wakay balbale, kami kamida, wakay kana-kana. Ito na nanalaman ni Bayan Akalo. Kaya kami sarangan ni Kwa. Bitan na wato lawa. So nang ako nang dubiyanding itakan ng mataloto. O mulay luto ke. No. Mataloto tiki ng goreng-goreng na punua. Biti ko kinanakalo. Nakamatakaw, ngoti. Kuno pot plan Christian. Tune volta mo irasa te na loman ni Bayan Akalo. Those who planted in the house of the Lord, they'll be flourish. Te, because the fruit always comes from the root. Sing ni wakuna na buwa na tambana. Na buna ilago may wakana, but na wakana and reta may na minerals gay kotodaki. Ungali kana kina na buni ka ungali ada mesie me buwa na taste ni kau etiko wakana. Kung ano amin te, tulad na sa amin ng bandua. Wakana kau itiyan ng batin udiway. Ron tunga second ni muntu nubuway. Kakitan na kabanado. Whatever it does shall prosper. Yan iti. Yung kau pot plan Christian Toki kiala toki kia pot plan dia. Pakatongan ko retang ko na. Sing pot plan ko matong ko imitation Ya salim din sa ran imitation ni burur. La pot plan dia labe mai delen tebeli. Labi mai asan tutuni bunau. Ore rebinaka. Obila be kicing asangan na sierra o se ubua. Labi asan ni tebeli o te arukun tebeli sar. O labi sar na ibenu. Te matalo tu tikin ngori. Wanti tagi ko kena. Ngor ni sung lutu binaka. Apakah itu kabi ko ni sung lutu tau lewena. Ko isen ni kilano ni voltampo. Siron tanah lutu batu doko. Nangau ne wase kino chisu naman rai ngai ndovia tono kaya ongona ngongu sa dobi na kain dobi tatik tan saranga mai manahur bread kaya anta tu kinango Wesley Anglican Baptist CMF Salvation Army Kaif na Vimatalutu Katolika All Nations da bitikin ya mai Kristo dangai baronga kinulu Nangau nenda lako kina na nona iserra na kalo. Dana ngai reida na vi kavi binaka. Eda kava kina nanda mula. Tuna bango na kalo vi Mosesi, my presence shall go with you and I will give you rest. The presence na bosa baka ipriu ke tuna babalangi, my face shall go with you. Nalokan ni matana. Tuno bango nito virya kina mate chobo burubura me totakira santo tuno na elon rawa. Na matana na bi totaki. Ni tuno na presence ke okoto me na boso bagi ipriu my face shall go with you and I will give you rest. Ni wano no weekend tiko na elon ni mate ni kalau. Sarot me mata ya me ni buka. Sarot me ngamungusu na layone ni wano no tiko na mate ni kalau. Kaya niyo sa tiko na presence ni kalo, ninjo taray ko, sa tarasar tingo na eloka di mata ni kalo. Mata na sa tiko batikiko. Lau kalau sar ni kuwa, kuna lang katak na kaya baletiko, kaya kabang ko istal-tal, oyaw, yalin din na tuma na presence ni kalo. Kuna lang katak, gorin na noa. Ni kuwa nga mo sa siyang makina, kiwa na turang. Kuna ito bambalaw taka, Namu tu dalam ramah turun dalam balabu, kaya sa kelaici sutu kena nona presence. Ya boleh tak tengah nona ilabu, kena nona experience bir na buniwai. Alai oti bir kena na buniwai, salai oti nan rabun rabua, salai oti nona ilabu, san rabun rabua. Sagetu nako yau, meu terang ada tutuni sulu na Yesus. Saget lako ko na presence. Me alako ngana mateni ngauna. Ya sing ni muso telepo na kamay bir na bunuay. Kasi katalangan ni rabon rawa. Seko tinga terakina mundo wasuri na indam nendra. Kuni bakang balabu taka na no mutu dala. Paleta na tewor matai na mutako rabu arusa. Bakay kambi dito ni ko na lailoto. Iko sen kila ni bunuay atigo kina na lokan ni mata ni kalo. Lako lailoto lako binomi tal-tala. Se não fala, não me batawa,
Tuna ni kua au sa pagati teki au na loma ni lotu. Lai komite ki ko sar na loma ni lotu lewena. Dalai le ni sere se le ni youth pina ka le kunto na mate tokani. Le ni mate tokani se soko ni marama se soko ni turanga. Dong anak kamu na komite ki ko kina merendo ti. Ana na loma ni bai na kalo. Tuna tio bango ko TV to pa baranga na posane TV tu no kwa. Ya wangone au sangasi mai. O se berbon ni urede ndona tamata ya londo ni biu levi tu. Se ndona na kawa me kere kena manrai. I'm young, now I am old. I never seen the righteous forsaken or his descendants begging bread. You know, in God's presence, fullness of joy. Tuikiana vikakeve. Au kilaweo. Au susumendo na matabu vale nraunrawua. Senga na itutui. Vale turu. Kere wawaki. Au ngelako na presence na kalo. Kalau kay handpick tikiyaw. Yung di kita kang ano na iseraw. Oh, poverty is tormenting. Ngayon ang kukausingan ni mandu ata ki Jisu, mula mo kauluto na biya sa urubura. Malatawa kila. Kaya kau tiyaw tiniman alaman ni Bainin Raman-Rawa. Au sa bulito na secondary school. Sa kamandangan nito, nung iponto-ponto. Singin to na kikukakana. Ngayon non rakana, nangon ni buli. Ngay pangkarong gwawa, may umbulakina. Nanto nakarakan mo si. Uy na, ngon ni buli, rabay baba. Singin to na nung ibaba. Kailan sabi ato rubuto kamay. Ato palili na wendi. Asin rawa. Patanan rabon-rawa. Doto nga na beg ni Pacific. Kay, isa ka to na kaya na jeep. Doto nga na uniform. Suka nga menakabi sama. Memang matanga sa tiwayan tak mo dartal ni mataka. Awa kay reyta ito nararama. Ito na iseraw na kalo. And I make my decision. Motoran ko. Ang kay hindi hotel ni bulan nalaman nung kumatabu bali. Ito nung kumatabu bali. Nangunong ko. Ang sarang ni talo na katal ngabi ko na bibakal ng ataki. Terus asik to balian na lubengo. Ang rabon-rabua. Raw nga, inalaman na presence na kalo. Kamu ko set na katiko ito na goal. Doon ba ka na mo tatanra. Kung inalaman ni bay raw totolong doon kina. Na goal and set na ka. Dala ko man na presence na kalo. Kita santong lakot ko na military tal-tal kastuy. Pero kita wang kalevo, kita lakot ko na military. Sige, simbertik mo na all nations. Ronongan ni kitonto lakotiko, rosi kay klasiba. Talati tiko ronongan ng kami kitonto len rama bata. Lesu may saro, poso na tinan rubiaw. Alam mo takotiro tikin na ng ko. Nanro buli ni mataka. Au kay wiro na tinan raw. Na tarong guri anang lesu milio. Sisumi ko. We ngaw na kere. Yo ronongan ni kay singa tabo ngapang ko. Raw siltol ngarunro. Wangaray kitong may. Misalis tu makin rut dolet tu marang, kibina rasu tiket gitu loh waktu itu, dolet tu marang nongo roi buli tu marang bakroi, ngarasak, do virasak kanal tu ina, mai te bol di benua, do virasak komanda ni mati bol lewai, na bulo rosauti. Ngauna sa komanda kino Jim, kirim mo ko biao, sa komanda, biona, cuma balik. Gila ko ketinu ko. Sangke so minum taro. Atau lah to cinana natang. Sekai kelas wa. Sati woro lakon lo mani presence ni kalau. Rosak turani boleh libutu nangonongo. Narakatu toka nanona isera na kalau. Jim na buno atap kerusot kina lo mani tawon ni. Full sutu mana komandan mati valu. Ride bango. Tuon ke tulando na salut. Anggo. Na wale Jim. Sino na salut yao tagi yao chiko. Salut taga na isero ni kalo. Kaya baka puna. Na mulai komanda ni mati wale wai. Au kaya tigoro ni tal no taga milio ni tal no.
Haundo kaya na besa ibiti, ngau na sakir leba mau kina kirantino kai bikoya. Nomi sulu-sulu, nomi koti-koti pono bialau kina, au na singna watara. Si ubia lewa. Atau biko. Donga na kamu kako na yabalata. Kuna yabalata nunggu biokan di mata kena kalau. Because that's my life. Kaya kira usangan di bala bakan tua kina. Di kira bakan maring ke tengah, nona isera na kalau. Kakami tentu tua. Kila na kalau, kau ciko maini kuah. Dia nampak kan orang ada ni mau ibu nau, siang. Entu baka yara rataki ko mai. Sing ni ba rataki ko mai biau, bikoya. Bata kilati ko kwa na tabe mai dakaba biko ni kuah. Na lesu ni kuah. Wana siang ni na lesu talala. So lo tiko siang. Ni kuah na siang ni na lesu talala. Kalau na bless ta kan bola. Na ba kalau ngata taki ko talanga. Ana taunda ko talanga ni presence ni kalau. Ira sar ba kan tuntu tungai yeli. Ya nana isera na kalau nangau na mati kino Lasarusa. Kamata butu ni awim bulu, Lasarusa sangan bulu. Ngai tukuni bangkok arsala ko manang dosi. Rangai mai kebiti Lasarusa. Kina lo maseri ya Brahma. Kila. Dia tiga nana isera na kalau. Nata bukan ngandung ideu. Sa kontrol lo malai. Kebiti ko, bang maring kebiti ko. Kau sa kami tantina. Tu nanti ko Paula nangau na salai to boleh kina ko na isera ni kalau. Tono kayo meu klei ko yake na kau kono na tuta kitala man mati. Au sawa kata membenu mendeni manu manu na kaketenga. Mesa dongo gana Kristo. Meu klei ko yake na kau kono tuta kitala man. Ngetu na kino ko ya. Filipai watin katolu. I can do all things through Christ who strengthen me. Na putu ni au tu no ko vira kai Filipai va tin ka diwa. Kami da na italno ya ni tu na tiko Paula ni ndo tiko na account mai lo malangi. The watawara tiko na kalau na no tiko na loma ni bai. Account in heaven. Ele tu kino ko cingna cingka diwa that my God shall supply all your needs according to his riches in glory in Christ Jesus. Loma no ni sera na kalau. Parolang ito na seri. Awa barong bunau tu na ito na singa ni usale tutal babo nuwa oti o sa oti na nong kuvuli. Sana nung matumusati te mo basa. Kaya nung totong nga na lintu, bakawachi, sa patu ka na nunggu tuwa-tuwa. Ratong ka lebi balote ka na Assemblies of God. Ang gerungot nito ni punaw. Punaw yasa, law dokatungaki na nailongko. Bata na karmada ni bula, kaya na banganggara na pinak. Sikilango, nakati. Sa tinggu sarang mo daw kalau bejisu. Mana singa wa bakatula wa kinea. O sangan ni regret ta kamu tua. O sa tungan no loma ni baina kalau. Labe ta ka ko nambula ni mata bubale. Kalau na bless ta ka nambula. Bombo todo ka na mata kan tindai, na ka tindai. Barong mo na masu. Pagkatal-tala yaw na nung kumbula, siyang sarto nga na binaka. Aw tala no takati ko na rutumbula na tisepili. Nato ko na biyaw na turang, asika na baleta na kay tu virtu, nakaw nang kay may lakaba virtu. Iko mendo, bitangan to na baka tulawan ko. Bombo na matamu. Waro lang ito na siri. Tuno tiko tebita na same, chinkaono. Ang kay kaibuan na nunggu turang akim ni nga, na nunggu kalau, nunggu binakabu nga may weke mani. Ana cikina ero, cikina cinagandua. Kemani ni baka takilabiyaw na sala ni bula, katali baka hindi na maraw ito na mata mani. You will show me the path of life. In your presence is fullness of joy. In whatever battles of life you are going through, God knows it. He knows best. Lain-lain na mukilay ko baka takiko. Lewo na nakilay ko na kalau. Kaya warak wala nga na nung bakatulawa. Di bakatulawa na kalau, watulawa pati may omekadi, kalau bibambulay. Di bakatulawa na maramutun na malawa may toso, kalau bibambulay. Di bakatulawa ni kuwa, kalau na-release na kawi ko, nakatabang nga ng rewa ng bugin tayo. Langan na sir, worship team.
Kamono tamu kinagoro. Kunyama tua. And come forward. To you, to express to you Pinakatisu. what is in my heart. Aurai ito na iseraw ni Chloe. Yan na matango. Mata ni Oltango. Na iseraw ko seber ni Mauray sa bakatua. Manalimos sa kabulo na ang bagay ng gula ko matagyan na turanga. Sangkay ray na ito na iseraw sa andua tani sa nga. Nakabit ay tay. Lako may Jesus. Just come as you are. We are all sinners. And we are running short of the glory. Langa may Jesus. Kami ko turanga. Salah ko may bigyan mo ni. Lamay, kung naman tuwa. May turbo, lamay ngon nelewa. Lamay, pumatubo bali. Just come to Jesus. Worship team langa. Langa taranga banto na sere ko. In your presence, Kamu na mga ministry, nagkalaw, nag-revival, na nayago ng ministry. Hallelujah! that's where I belong. Pinakaturanga, pinakatiso. In your presence, Thank you, Jesus. Fullness of joy. there's fullness of joy. Take a move, take a move. In your presence, Thank you, Jesus. words are not enough to express to you. Pinakaturanga. To express to you what is in my heart. Doon ang aunaw sa tarong at tuturanga. O ni kalundi na meka. Bataw sa wakilangan na pakaloloma. Ang kaibitan doon na pakatulawa. You know, everything starts with a decision. The seed of decision. You must sow a seed of decision. Let's say yes to the Lord. Doon na turanga. Ni kuha. Aw sana pa ka nang takwe pa kantua. Nataon tako ni were. Aw sana lang may nanom ni loma ni bayan na kalaw. Baka murmuriyaw nga nandoon ang masuko. You know, I can sense within my spirit that God start to move in your heart right now. Kako na madua. We tangi na kalau tangi, kalau matir santo tangi. Ni rapakatingwi. Kung nalang kataka. Pamurmuriyaw nandoon ang masula kalaka turang acis. Aw baka din nataka niyo tamatay bala-bala na. Ni kuwa turanga. Aw saba katulawa. Meu salah ko may wike mo ni. Meu turike mo ni. Muni nang kutui. Pinakapakalimu sar turanga. No muni sarungon tanang kumasu. San no muni nanong idolo-dola. San no ko nanong muni pakatingo. San no muni nanong ibalu. Nong ko nanong muni ganga. Pinakapakalimu no muni sarungon tanang kumasu. Au samasu na pakapinipinaka. Ene at muni ngacisu. Nunggu turanga, nunggu iba kambulan tina, daw loloman dundonga. Amen. Turanga, pinakabakalebo na iba kaya rarataki. Kimami sati kibumi kimami iba katataro. Ni sabaluti kimami hindi na tiko bura-bura. Ni ko turanga kimami salah ko may bikin ni. Ni kimami may dubangan na rugo din naman ni kamelatay. Kaya mami talaki bigyan mo ni. Akaw te vida, una talaki kinauli naman doa. Kaya takati ko may kinanong ko yung mga muki. You are our God. You are our source. You are our Redeemer. You are our healer. Our advocate. You are our future. Nakapakalimot turang ng rambulan na lumiyan mo ni. Kamu ni handpick tagi ramay. Na undolo na turangan na maraman ni bitir tunggo kay Wellington. Ni kay kautirman na lubiya mo ni imbalatan yung Nikila. Na lava mo ni na may talaba bir na kaya nakatumba.
Di balutan na non rivalu sa non rano meninggaga. Tolatan non rivala sa non rano meninggaga. Ini ko turanga sana tiga bukin na tukun yalo. Na kairan tau na numa ni saru yawan rendre sa raw ni kuwa. Balatan ni rasaya to may na non menilo manimbay na kalo. Bakal nga tatakan non rambula. Non ramata bubale. Non riburi-buri ni mula. Non rakawa kena non rabi mataka. Into labi lo malangit ko kena non rambula. Nabi matalo tu kete ba Kristo au sa masuk turanga ni bakayang ataka na lutu esle na kaif turanga na Salvation Army na New Methodist na All Nations na Assemblies of God turanga na be matalo tu kete ba Kristo mera untolo na yalo lako may vikemni mera may dua vikemni mera bakilana no mani serra wetiko na lomani sok-sok lo tu ni abakan turia me pakar-korok tekin na ita muni. Ina kapag turanga na tukuni alo. Na bale turanga sana senga na rent. Sana na soli na bale. Bale bibinaka. Bale turanga na sarabingaki na ita muni. Na butu ni au turanga. Na untolo baka untolo na milioni na ilabo na bangke. Na bisnis na toso baka binaka. Me pakar-korok tekin na ita muni. Turanga. Ni maro irano muni lo muni bay. Me pakana no muni bosa. Ora kedar lako may diaw. Masakit talaga kay Lebira, meron ako tuba ka luminiali. Yung nakabali besar nung nirongan na may masuk na baka binibinakan natin mo ni Jesu Kristo, na iba kang bulantinan daw loloman dodo nga. Punantang ang pumutikin, alang talaga matapikir, o bakila, na iseraw di kalo. Siti ko mamaliway ka, na nakabit na itay. In your presence. In your presence. Tukuna mo anak kalaw na tama may kami ko. Tunok kami pati mo. Tukuna may biyaw na tama may kami ko. Nakabali mo Jesu. In your presence. Fullness of joy. There's fullness of joy. Tukuna mo anak kalaw na tama may kami ko. In your presence, words are not enough to express to you, what is in my heart. Turang usari na loma lagi tontola. Loma lagi ray do chakop ningay kaiwa. I will be with you wherever you go. Father, we believe that you are the God of your words. You say in the book of Jeremiah 1:12, I'm watching over my words to perform it. Turangan ko rasala ko may bigyan mo ni makana no ni bosa. Nagirketar la ko may tolo-tolo bimbi. Ito sila na bakating. Ito labi lo malang ito yung akin na non rambula. Waluto non rivalu menon non meninganga. Kunin to abirang ko menasakan ni natukun ni alo turanga. Meron natukun ni alo takatudo ko ni kantina. Napakatuloa. Non rasala ko may nanong maniloma ni bay na klo. Di ba kalungan tatakan no tong bulan na ital-talgasan, ital-tala. Ni bay sugulo tuturanga. Na revival sa beri sarabi bakatua. En New Zealand na sarabi. En anon rabi sugulo tu. Ni rasaba kayo merla ko may nanong mani seraw na klo. En alalo yeli na sinay na mula to mundo. Hirakeda na ngoni ni biti, na ngoni ni balang, na duikay kai. Na bay matatamata retiko in New Zealand. Erna may tingin turkeda rabakatusa. Ni turangan tuan-tuan Jesu. Nanong ni beba kaya katagi nanon rambula. So serabang ang karata-kata katigor na lako may meron may dure na ubisi ni bali bebesu. Turanga ser may wawati ko sa tandola. Nomini na yalo kaya nga. Na Londra na bilyo taki na correction department tarane Londra. Mera fiwa tigir na lubi mani mera duru waka tolo. Rokobi kina. Yora sepera tiko non pepa. Kaya mani nomini na immigration minister. Nomini na tambanan na immigration. Nomini na yalo kaya nga. Tarane Londra, berbaka iyo taka be solito tolong pe beseng ni maleta merlen wono ngai New Zealand mer tukuni alo taka ni seno muni tinga na lewa irna ngani buli mer buli lay bakroi taka binaka roko bikin na ta muni irna baka bisnisi irna lay milionea
Lebih titungakin na ita muni na kalau. Wah kalau ngota takan non rombula kita nongon di bitir tigun Islandi. Kalau ngota takan non rombula barong mene besai burubura. Turang merasa bakilana binakan itiku na nomoni serau. Na wale nomoni rongota na may masu. Sekan itu abi ronggokan na lesu talala. Karena lesu karena saat tiga butuh nialo. Mataka kalakuan ni me baka roko tekin na ita muni. Kima miala taka. Nabi kali lebu ni na baka dorakin na mimbula. Kima mendatukun nialo tangani kantina. Na nomoni lo manimbay na kalau. May masu na baka binaka. Ana ita muni Yesus Kristo na baka bulantinan tau loloma. Doanga. Amen. Nama tolo to lewana la ilin lotu binaka kina, vanga na kama. Uli ka bakaliw no may bolotambo, ena kauko kina no bambauta. Debora na sanga mo kako ni wali bolotambo. Tuna tiyo na otsuni, ongonga na kauko ndo na rawi buru kina no mo bambauta. This is the victory that you can overcome the world. It is of faith. And faith comes by hearing by the word. Kena karua masu bakaliw. Nano masu na rero setan. Kanto rero bagira teman-teman masu. Kena ketulu. Kuna takaba talento na kada na kalau sampo kota nonton rival bola ana tibu sarangan ni ko tuna tiko na la ko ani tin kalima tin gandua kwento bakai uku ko na sabsaba sangkai takata mana tiko kana takata mana no manimbay na sabsaba kene kabanga la ko sarilo no matolo to levena tu kuna vital tala se fada se bakatawa au sabi sao me bakai ngata ke no maniloto bakalo ngata ke manina turanga ranin tabi somutalani doti ko bikin tanah seri. And I come in the night. Total na mo ito pintambe. Vamos botar ninta marau tak na nonda may sota. Terangira kaya na tingay ka. So di rua diwa. Don't allow yourself to liaise to the things of this world.